trust in you. 'Cause when I call, I know you hear my cry, and you answer me. Those who trust in you, they are never disappointed. I'll keep waiting. I'll keep trusting. Yeah, man. I'll keep holding on. Keep on holding. 'Cause you're gone. Are faithful and you're one more time, say keep on waiting. Say keep on trusting Him. I'll keep on holding on. 'Cause you're gone. Troubles come and troubles go, but you, oh God,
you remain the same. People fail to keep the word, but your word, oh God, won't return to your void. Even at times when it all doesn't make sense, I know that God, you will work it out. You'll make a way where there is no way. That's the kind of God that you are. Hold on to the promises of God. I refuse to doubt. 'Cause I know you are true. I know, oh God, that you are in control. So I'll keep waiting. Hold on to the promises of God. I won't doubt 'cause I know you are true. I know, oh God, that you are in control. And I'll keep waiting. See, I keep on waiting. I'll keep trusting in God. Keep on holding on, 'cause you got are faithful and you're right. Sing it out there, say keep on. Yeah, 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 yeah. Now keep on holding on. Keep on holding on, 'cause you got are faithful and you're right. Have you ever felt there is no hope? Feels like you've reached your end. Have you ever felt you could not win? All your strength is gone. That is not the time to give up, child of God. You must keep holding on, 'cause you're gonna win. Yes, you're gonna win, 'cause that's just how the story ends. Now hold on to the promises of God. I won't die, 'cause I know you are true. I know, oh God, that you are in control. And I'll keep.
bahleli nokuba ekupheleni phezu komhlaba naxesha ikweni emva kwentlozi yam sekubhujiswa umzimba lo zothi noko enyameni yam ndibone uthixo ndiyandibonga
keneng mosebetsing mona baheso Masingene kwemsebenzini wethu. ke a tseba kaofela ga rena le maikutlo a le mang Siyazazi sonke sinezinto ezifanayo. tlo boela gape re kopa mogolo wa rona ntate matsoso Phinde sicele omdala kuthiwa uMathuso. gore a re kopele go modimo go ipulela mosebetsi ona Basicele ukuthi bazibelele. mme sefatlho sa modimo se tsamaele rona ka gana mosebetsi ona otlhe Ukusho kathi kuhambe nathi kumsebenzi wonke. a re bina temana le nngwe ya sefeng Xa sicula ivesi enye yeculo. Ola ya samile lejwe ya samile lejwe aro ba busi u alora se o alo lora ale haufi nyana ale haufi nyana le more busi u alora si u
jwale kena le ho kena ha rona hoseng bona re etellwe pele ke moya wa hao o halalelang phumula dikeledi lehaela ha mola hlwekile na morena ha lieme ntate wa ka o halalela mathuleng a bophelo ntate wa ka sa hlolweng ke letho ba dumedisa motho wa bona ba dumedisa ngwana bona ba dumedisa malome ba dumedisa ngwana ntate wa ka motle ya halalelang jwale re a rapela re a kopa mohadi wa bophelo ke sena setjhaba se file tshebeletso mohadi wa bophelo ga gona letho le re tlang go le etsa seo ka go re bua jwalo ka maloba ntate wa ka o halalelang Petros ya re morena re tla ya go mang ha re sa ye ho wena gobane kwe ya tshwere mantswe a bophelo tse tlang ho etswa ka go tshebeletso ena re fe matla le bophelo re fe seikokotlelo morena le modimo wa rona re tsebe ga gona bophelo bo bong ka ntle ho wena re a o kopa re a o rapela ntate wa ka o halalelang tsena tsohle re etsetse tsona ka baka la matla a Jesu Kriste morena le mopholosi wa rona. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and power, and the Renka sebaka sena bomme le bontate Se tata tsobo ngwana tata o ema hape re le dumedisa hoseng hona o koma futhi sinibonisa kusasa nje re dumedisa baruti ba leng teng ka hare ho rona sabefundisa bakhoyo phakathi kwethu baholo ba dikereke bohle ba leng teng ka hare abantu ho bakhulu rona ezinqaweni abakhoyo bahlomphehi le batlotehi ba leng teng ka hare abantu ho rona babekekileyo baphakathi kwethu metswalle ya lelapa lena la ha ntate Molahlwe ekhaya ihlobo zasekhaya mmoho le baahisane ba lelapa lena nabo bonke abantu abamelene nabo bantu baeti ba rona ba hlang hole le haufi abahambi bethu abavela kude nakude bahai ba mangaung kaofela ababebi putheho e ntle mmoho le bana narhamente yonke nabantwana tumelleng ho le dumedisa lebitso le letle la morena wa ka Jesu Kriste amen Amen.
jwale kereke ya St. Thomas siyixayo St. Thomas eo Otho a kena mmoho le batswadi ba hae. leyo ingene kuOtho nabazali bakhe. Re nka monyetla ona ba heso ho le amohela. Siyithatha lo mzuzu kulamkele ithuba ukulamkela. Rona mmoho le family re a le amohela sebakeng sena. Thina kunye nefemeli siyalamkela kule ndawo. Mme re ba heso ha re sebedisane mmoho. Sithi ke mawethu basebenzeni. Re a tseba hore motho e mong le e mong o anngwe ke lefu lena. Siyayazi umuntu ngamnye uchaphazelekile Mme le ha ho le jwalo, noxa kunjalo ha re lebohe Modimo ka bophelo ba Otho. asibulele uThixo ngobomi kaOtho. Ke tshepa hore ke bona ke le batho ba baholo ba leng ka mona. Endithemba ukuba ndibona abantu abadala balapha Ba tseba hore ha ba le ka hara batho tshwanetse ba itshware jwang. besazi xa bephatha abantu abaziphathe Ha njani. ba le ka hara mosebetsi ona tshwanetse ba itshware Xa jwang. bephatha lo msebenzi baziphathe njani. Ha e ka ba o lebetse, mohlomong founu ya hao sale o lebetse o ka beha ho silent kapa o itima. Uba ulibele ifowuni yakho uyibeke kusayeni funeka uyibeke kusayeni okanye icime. Mme motsotsong wa hona jwale ka nako tse re bina se fela be re o kopa a ko itime hle. Xa ke sizawucula iculo icimeke. Mme ke tlo tla kopa hona jwale re santsaneng re nkana. Ndizawuxelela ngosisaqala Mosebetsi ona ke wa rona kaofela. lo msebenzi ngowethu sonke. Mme family e re file sebaka se lekaneng mang le mang. Isitike elithuba Hore re etse mosebetsi ona wa ka mokgone re tsebana le Otho ka teng. isenze lo msebenzi njengoba sisazenza Mme noOtho. ke tla kopa hore ha motho a eme sebakeng mona moo ke Xa emeng teng. umntu eme kule ndawo ndime kuyo Ha re ke re faneng ka nako yohle ba heso. masimnike elo xesha. Wa tshwenya hore ka nako eo o buang ho bona batho ba ntse ba tsamaya. Kuyakhathaza ukuthi xa uthetha abantu baphume bengena Ba bona batho ba ntse ba qoqa. abanye banxokole. Mme re sentse re kopa boikgweletso e jwalo. Siyacela ke sisenze isimemezo Ha sinjalo. re kene ka hara mosebetsi ona ka maikutlo a le mang. Nani kulo msebenzi ngezimvo Hore ezifanayo re tlo tla tshedisana mmoho. sizokuthuthuzelana. Ke tshepa ke utlwahetse. Ndiyathemba ukuba sivele. Ke tshepa hore di-toilet di saeteng e le ka mona. Ndiyacinga ithoyilethi zikwelaa cala lingaphela. Ba heso nako ya rona e ntle. Bawethu ixesha lethu lihle. Modimo wa rona o motle. Thixo wethu mhle. Otho o fuwe sebaka sena ke Modimo wa hae. uOtho unikwe le ndawo nguThixo wakhe. Mme o beleditswe mahodimong ke Modimo wa hae. Ebizelwe ezulwini nguThixo wakhe. O bitseditswe mahodimong ho bontataemoholo. Ubizelwe ezulwini kootatomkhulu Ka nako bakhe. e nepahetseng. Ngexesha elichanekileyo. Ha re tlohele ho belaela. Masiyeke Hore ukuthandabuza. o tsamaile sa le motjha. Awuhambe sengumntu Hoba omtsha. mang le mang Nawonke o phetswe nako ya hae. ubekele Re ixesha rata lakhe. kapa re sa rate. Uthanda ungathanda. Ha re kene mosebetsi ona ka Masingene kulo botlolo. msebenzi ngokukhululekileyo ngokucacileyo. Sebakeng sa hona jwale Kwesi sithuba ke ngoku ke tla biletsa ho ya tata re balla bophelo ba Otho. sibize oza kufunda ubomi bukamfi uOtho. Mme haeba o mong wa family wa tseba sefela seo Otho ana se rata, Xa ukhona efemeli beyoyaziyo laziyo iculo elithanda nguOtho a tla re binele sona. basixelele lona. Mme ke tla kopa ba heso Ndicele ke mawethu hore ka nako eo re tlo tla bala bophelo xa ba ke Otho. sifunda ubomi bukamfi Kaofela re ema ka maoto sonke sima ngeenyawo ntle ho family. ngaphandle Le kwefemeli. ka nako e re binang ka yona, Naxa sicula re emang kaofela ka maoto. sima ngeenyawo sonke. Ha ke re tlo tla celebrate bophelo ba hae. Asizocelebrate ubomi bakhe Ha re etseng fela jwalo. masenzeni ngolo Ka hlobo. dineo tseo Modimo a re fileng tsona. Eziphawu asinikeza uThixo. Ka boikokobetso nakong ya hona jwale. Ngokuthoba ke kweli thuba. Ya tata re balla bophelo ba Makasondele oza kufunda ubomi bukamfi uOtho. Otho,
Molahlwe kaofela ha tse ke bina sefela sena ke ka tumetse. Amen. Ke tlo bala obituary of the late Otimile Petrus Molahlwe. My husband Otimile Petrus Otto Molahlwe first smiled on the 20th of September 1968 in Bloemfontein. Born of loving parents Madito Zakaria Molahlwe and Sarah Matabaning Molahlwe, whom he is joining henceforth in the heavens. You studied at various schools from Munyatse Primary School to Rutanang Primary School. You further went to Ikailelo Secondary School and matriculated at Moroka High School in 1989. You excelled and moved to Tabanchu College of Education when you started your career as a teacher under University of Baputatswana, where you obtained a university diploma in education secondary, and then proceeded to University of the Free State, where you obtained a postgraduate diploma in labor law on your birthday, 20th September 2012. You worked as a teacher at various schools, Moroka High School, Lukulong High School, and Atlahelang High School. You were recruited to join PSA as a liaison officer from September 2005, and later promoted to Labor Relations Officer from June 2015 to 12 September 2021, when you met your ultimately death. We entered a sacred marriage on the 14th of May 2011 and had a beautiful daughter, Butselo Molahlwe. You were a larger-than-life being with many accolades and achievements. You were a sterling athlete and a gymnast, as well as a weightlifter and a soccer player in your youth. You were gifted in music and ended up a choir master. You had strong leadership and community building traits. You were involved in a lot of charity work through your work in PSA and various social networking groups and clubs as a biker. You joined the Jungle Cats Riders Club in 2013 as a biker and became a full member of good standing with the club, and recently became the president of JCR Club, fondly known as President Otolicious. Though short-lived, you played a very pivotal role in the club's development and charity work, Hanyani Hanyani. Among family, you were referred to as Rangwani Pekinini. You loved life, you loved people, and a socialite in your own way, unapologetically. You enjoyed most of your Habli and Savannah. You would be referred to as Otto Savannah, but most of all, you adored your wife and kids. You often reminded us that you were called the general during your days while spinning cars
Gusheshe. You loved the fairer things, the fast cars, fast and loud bikes, and had a trophy of the loudest bike to show for it. You loved hard. You lived life to the fullest, and you're a crowd pillar. You will be sorely missed. You leave behind a shattered, defraud family, your wife and kids, brothers and sisters. Robala ka khotso Mokoena, motho wa Molatjane. Ke Mokoena, ke motho wa Molotjane, ke motho wa ho hlapa ka bolele metsi a le teng, ke Kwena e tona, ke le bangata le tswa ka matlo ka matlwana, Kwena e tona e wele. Tsamaya o tso ikonka, Kwena. Re lebohile ba heso. Se bolele mawethu. Me ke tlotla kopa se fela ho tswa Phuthehong. Ndizakucela iculo liphume eRhamenteni. Ke kopa se fela ho tswa Phuthehong. Ndizakucela iculo liphume eRhamenteni. Ha re lebohela bophelo bona ba Otho. Xa sibulela obubomi buka-Otho. Ruri re leboha Modimo rona re le kereke. Inene sibulela uThixo thina silibandla. Ka bophelo ba hae. Ngobomi bakhe. Re mmone le ngwana wa Sunday school ka hare ho kereke. Simbonile umntana weSunday school ecaweni. Ra mmona hula abaya a fihla kena guild. Sambona ngena i-guild. A kenya guild ya batjha. Engena umanyano lolutsha. Ra mmona ntsa hula ka hare ho kereke. Sambona ekhula phakathi kwebandla. Ba itse mos ke ba bang ba bana ba lastaganyana ba bo Otho mos. O-Otho mos lolu hlobo lolasta umthetho walo. Se bathonyana bana ba tshetsweng ka metsi ba. Asingaba akalolu hlobo labantu abagalelwe Ka ngamanzi. ho kereke ni mo sebedisa haholo. Ngolo hlobo ke xa imsebenzisa Ka kakhulu. ho le maemong ana re le kereke. Yiyo loo nto ke nakwezi meko Ruri siyithayo. re leboha Modimo ka bophelo ba hae. Enyanisweni sibulela uThixo ngobomi Se bakhe. fela ho tswa Phuthehong. Iculo ke livele eRhamenteni. Sister Siyabulela tate. ba bona rona re batho ba le bakgale Yazi ke thina singaba abantu bakudala. ba ene re ha re bona batho ba di-bike be re re ke ma-ducktail Aba baxa bebona abantu bemotorbike bathi anong fana ngama-ducktail. ga re na le ma-ducktail a mantsi mo Sibona ke ona ama-ducktail amaninzi apha. gore se ka ba re ba tshaba Khona ukuze singaboyiki. papi ke yena le a re thusa Bathini?
ntate Papi Molemele ke yena ila re thusa utata uPapi Molemele ngoye wasincedayo a fihla kenya dibike ka hara Bloemfontein wafaka izithuthuthu apha eBloemfontein anong a di tsenya ko re ratang teng thata ko hoteleng ya ga tate Molemele ehotele phaa kwatata Molemele apho so le rona ra ba ra tlwaela re ba ra itse le go dipalama kukho abantu abakwazi uziqabela ha ne ke tshojwatswa ke ne ke re ho the jungle cats xa ke ndisitsho ndithi kwi-jungle cats re dikatse sizikati so ska mpona ke le moruti ela le nna ke katse ungandiboni ndingutshumayela nje nam ndiyikati a ke re la mpona bagaetso andithi ndiyandibona mawethu janki man enkosi so re kena mmogo mosebetsing o singena kunye ke emsebenzini ne ke itse ke tata ke apere bendithe njalo ndinxibile ke phoqiwe ke helmet this morning ndibe ndine-helmet ke kusasa bone setse sa tlhola ntekana a ke ndazibona ingasakwazi undilingana re a leboga beheso mawethu ke ndiyabulela me ha jwale re tlo tla biletsa go malapa a mararo ngoku ke sawubiza amakhaya amathathu e le lelapa lena la ga Molahlwe elakwa Molahlwe lelapa la ga Ramangwela lakwa Ramanywela le lelapa la ga Ramabusa lakwa Ramabusa me ke tlotla kopa ba dibui tsena tse tharo ndicele ukuba ezi zithethi zozithathu tle ka go hlahlamana jwalo zize ngokulandelelana njalo e re hle ke ilokise mandiyilungise ba ga Molahlwe ne bone ba ba buang la o qetela abakwa Molahlwe babe ngabokugqibela mohlomong Ramabusa ha ka toga dira phoso mhlawumbi ke bone ba kgone go e banka bona bakwazi a uyilungisa ke re tisha andithi kunjalo tishaya jwale re tla qala ka ga ba Ramabusa sawuqala ngoba kwa Ramabusa me ho latele Ramangwela landele Ramanywela me ka morao yene go tle re Molahlwe emva koko kulandela uMolahlwe me ke tla kopa gore o mole o mongwe wa bone ha atamela kwa omnye nomnye wabo xa esondela ha tle ka sefela sa hae kapa ka chorus ya hae kapa ka whatever ya hae aze ngeculo lakhe ichorus a okanye phuthuluhe so that re kgone ho phuthuluhang akhululeke kakuhle sizokhululeka nathi ba gaetsho re leboga Modimo sibulela uThixo ke mawethu ka bophelo bona ngobu bomi ha re re ho lokile o ra tsamaya asithi kulungile hambe asitsho ntse re mohloka ntse re morao siyamthanda empa siyamdinga ka dinako tse ding kodwa ngamanye Modimo amaxesha o re beha fatshe ka diphahla uThixo usibeka mme tla re a phantsi tseba siyayazi ka hosane teng ngenye imini o tla boela hape a re phahla uzawuphinda siphakamise hobane ke wa rona eo ba Modimo ngowethu lo uThixo ke wa rona eo Modimo ngowethu lo uThixo wa Ramabusa abakwa Ramabusa ha batle ka sefela sa bona basondele ngeculo labo Dumelang Phuthega ke mamo ke le wa ga leloko la ga Ramabusa otho mamage otho ke Ramabusa o nyetse ko ga Molahlwe just go tlhalosa gore ba Molahlwe le ba Ramabusa ba amana jang so otho re di cousin le ba ga leloko la Ramabusa le ba bang ba amana le leloko la Ramabusa so re bo cousin
Otho o re siile ka botlhoko. Otho e ne le motho o ratang family e seng fela ya Molatlwe le ya ga Mabusa. Dikopano tsa ga Mabusa na di attenda a participator. Re tlo mo gopola thata. Go ne go na le event e ntse re plana ka December re le ba ga Mabusa, and I was hoping gore o tla ba le teng, but unfortunately the will of God has taken place. Family ya ga Molatlwe re a leboga ka tsotlhe. A continue re berekisana mmogo in memory of Otho. Mosadi wa Otho, mme Molatlwe, Phephi ga go latlhe o family ya rona re tla dula ntse re go support-a re nna le wena ka nako tsotlhe. Ke a leboga. Re lebohile ntate Ramabusa. Siyabulela bawo Ramabusa. E se ka le wena modimo a ka le tshedisa. Ingathi ke nalo uThixo ngani thuthuzela. Ha ile re gona le batho ba kileng ba bona mogau wa modimo. Uba kukho abantu abake balibona ufefe lukaThixo. Kapa kgapekgapetsa ba bona mogau wa modimo. Okanye ababona ufefe lukaThixo rhoqo. O ko botse di-bikers etse Awukubuze ezi-bikers. gore ba hitile mo di-accidenteng tse di yang. Uba bagqitha kwi-accident ezinjalo. But because e ne se bene nako ya gore motho a tlhokagale, Kodwa ibingekabi nguba ibingekabi lo xesha umuntu asweleke. I think le Otho le eno la heta mo accidenteng. Ndicinga ubana Otho wakhe wagqitha kwi-accident. Ha ona palama baikela o etsa ka re ke chomi bisa go ba hatse. Kukho indlela unokuqabela isithuthuthu singakubeki phansi. Ha ke re jwalo ke batla gore ke re Xa ndizama ukutsho ndithi o tsamaile ka nako e ntle ka nako ya hae, ngexesha elililo lakhe, ka nako e modimo a ne mo baletse yona. ngexesha libekelwe nguThixo. Di-accident tse ba fetileng ho tsona, I-accident abagqithe kuzo, ha o ka botsa ba bang ba bona, xa unobuza abanye babo o tla o botsa gore ha ke itse le nna ke phonyohile jwang, uyawuva esithi akazazi hobane ke ka mogau wa modimo fela. ingakungofefe lukaThixo kuphela. Re tlo tabiletsa ho ba Ramangwela. Ramangwela, Bo Ramangwela abakwa Ramangwela, ke nako ya lona ba heso lixesha lenu re mawethu, le neya sebaka sena. sininike lithuba. Bontate Moruti, ke a le leboha batswadi ba ka, bomme le bontate le bohle ba tlileng kwano mosebetsing ona o moholo wa ntate Otimile wa Otho. Ya buang le lona ke ntate Ntai Ramangwaela. Ntai Ramangwaela ke ntate wa Dimpho Ramangwaela Mabotshelo Molatlwe. Ke tsamaya le mme Madimpho Ramangwaela, mme wa Mabotshelo Molatlwe, re tswa Lesotho le family e nngwe ya rona
e teng kwana. Letsatsing la kajeno re tlo da re feletsa senatla, re tlo feletsa motho ya moholo fela le monyane ka dilemo. Ntate Otto ha ke a mo tseba hona jwale ha ke tlile mona tsatsing le la hae le leholo le ha ka kwana ona ya kgafetsa ine e se mokgwenyana wa ka, ine e le morao wa ka wa boraro ka lapeng la ka. Ho batho ba nang le bakgwenyana ba tla ba utlwisisa rona ke renga ke tjho jwalo hobane hangata malapeng ao mokgwenyana a fihlang ha a tshware mamosadi ka letsoho kapa a mo ake. Jwale o thona sa etse jwalo, lebaka le teng ka ha mohatsa hae ke ngaka, re ne re ipotsa rona ha e ne ba o tho ke ngaka ebe mme wa hae mamosadi wa kula o tla etsa jwang kapa o tla nna tlola ke a ise kwana le kwana jwale di director tsa sepetlele dina mokudi eo o tena e ba tje hobane ngare kuba ke mamosadi wa ka ba re mona o ngaka. Bomme le bontate o thwene le lesole la moya. Ha ke le ka o sheba morao dibukenyaneng tseo nkileng ka di sheba o thwe when cowards die there are no comets seen. Cowards die many times before their death, but Otto, being a villain, only tastes of death but once. Akeke aboyala afeta mo maleng hwa dateng hwana jwale. Bomme le bontate ke le ka hore ke re ho lona tshedisahang se etsaetseng ho Otto sentse se re tlela re mpa re sa tsebena ka mokgwa o jwang. A re lebohe Morena Modimo hobane re dipaki tsatsing la kajeno hore re tlotla re boloka ntate Otto. Ine le motho wa taba tse ngata ke ne ke rata hobane mona sa mpitse ntate mohatsaka ntate o na re father. Ke ne ke rata ntho hobane neng ha o ka sheba ha botsa ba ho bina jwalo ka ade abina ha o re father ke noto tse teng tse pedi mono tse teng. Mme bohle bana ba teng haka ha ba re bitse ntate ba re bitse mme ba re father. Mme ka hona ke ne ke thaba haholo ha na tjho jwalo. Bomme le bontate re lahlehetswe empa Modimo ya tshwereng bophelo ba rona o a tseba rona hobaneng ho etsahetse. Matsatsi a Otto a ne a badilwe lefatsheng mona hore ka tsatsi le itseng Otto ke tla o bitsa. E ne le motho a ratang ho apara hantle, e ne le motho a smile se monate kore ha o na le yena o no kgotsofala. Bomme le bontate Otto jwalo ka ha o so boletse hore e ne le baekara ke le ka qetella ke ratile dimaski tse tsa bona tse ke bona dintle ke tlotla ke ikopa ha ke tloha mona ke ya hae hore mask o bile motho wa mo potelang ka mo tangam ke a ukopa o wa di Jungle Cats. Motho mongwe ha ba t-shirts le tsona di teng tse ngotsweng Jungle Cats ke tla di kopa go bontsha bane ba hae hore le nna ke Jungle Cat e kgolo fela e seng e sa palameng dibaeke. Bomme le bontate ntate Otto dilemo tsa hae o di phetse. Rona re le batho ba lefatshe re atisa ho ahlola motho ka ho mo sheba empa Modimo wa hae o na le yena ke yena ya tsebang hore na Otto o entseng hae tsa eng. A re tlwelleng Otto a tsamaye Modimo a mo amohele le hodimo la hae. Lona ba setseng kwano bane ba tsebang ntate Otto tshedisahang ke hona sena se etsahetseng se etsahetse hobane buka e kgolo e leng Bebele e tjho jwalo ka ho Ekelesia ka mane ne e re ho na le nako ya ntho e nngwe le e nngwe lefatsheng mona.
mme nako ye otho a e fihletseng ke yona nako yona eo lehlono la hae kore otho o tsamaya ka kgwedi ya hlahileng ka yona ha se batho ba bangata ba etsang jwalo otho lehlono la hae kore o feletse matsohong a mohatsa hae e ne le la bohlano ha ke ne ke bua le yena a re father ke ntse ke ya fela hey ho tla loka ke re monna ho tla loka moshanaka o tene le motswalle wa ka ke ne ke itukisa Sunday morning ke ya kerekeng ya haeso ya Lexa ke lo phokolela phetheo e ka lona tje service tse pedi ke ne se ke lokisitse thepa ka ofela le dibebele tsa ka le difela ka ofela ke feletse mme ona tlo tla latela ka morao ha ke qeta ho toba ke bile ke tsatsing leo ke tsatsi la pele ke tlo rola data ka tse ntjha ke ya kerekeng athe ya re ha ke qeta ho itlhatswa mabotshelo a letse fono o go utlwe ha fono e ka fihla ka nako tseo tsa ho seng hakalo o na lo re o ipotsa rona go sentse keng ha holo hobane Saturday o thoila ra ke mo letsetsa ke bua le yena taba mohatsa o njwetsa hore o kgathetse o shabala a khohlola mme a ke kgola ta waraba ke qetetse ntsela otho Friday ke le ka senyelwa ke ntwe ngwe le ngwe bo mmele bontate ha nke bene ke le ha batho ba hlokahetse ke le ka la jolo ka ngwana ha ke utlwa molaetsa wa le fulantate otho ra la re le babedi le mme ha re utlwa le fulantate otho re ne re la bane re le batho ba lefatshe lena o tshwene se wa lefatshe lena hobane neng mo a leng hona teng hona jwale o dutse troneng ya morena wa hae a re tlweleng otho bo mmele bontate a tsamaya ka khotso a re shebeng tsela tsa rona ba setse lefatshe mona otho tsamaya hantle moshangana wa ka otho hamba kahle otho moelopo otho sipila kabutla amen re lebohile haholo papa siyabulela kakhulu bawo re lebohile haholo fada siyabulela father re lebohile haholo ka nnete sibulele kakhulu ngenene me se ka morena modimo yenga uthixo ya nang le matshediso ohle onentuthuzelo zonke a ka le atamela mme a le fodisa ka hare angalisondela niphilise ngaphakathi re na le netefaletso kukho isiqinisekiso wa hore wa rona modimo uba owethu uthixo o tla re tshedisa uza kusithithuzela yeo ke nnete e mang kapa mang a ka se e fetoleng engenakuguquka ke tlota kopa ho president wa di-bikers masicele kupresident we-bikers hore a ka nkatamele kwano baka ndisondele apha me ke kopa se fela ho tswa phuthehong cele ke vese equlu efuna ha erhamenteni ke kopa president ya hona jwale ya di-bikers a ka nkatamele president yangoku ye-bikers ndisondele ke tla mo go bona Happy nyana Liha sifapa no kisa yense kepiela oba apinyana oba apinyana le mosi
Re a leboha sister. Siyabulela sister. Re a leboha all the cats. Siyabulela zonke cats. Re lebohela tshebedisano mmoho ya rona le bona jwale. Tshebedisano yenu. Re tlo tla biletsa ho lelapa la ha Molahlwe. Siza kubiza ikhaya lakwa Molahlwe. Me pele re ka biletsa ho lona. Phambi kokuba senze njalo. Ho na le DJ mane morao. Kukho DJ pha ngasemva. Me le yena re tla mo kopa hore a re letsitse sefela se le seng. Simcele ke naye sinike iculo libe linye. Me tla re ka morao ho mo ba ha Molahlwe ha sefela seo se fela. Lithi ka xa liphele lo culo. Ba ha Molahlwe ba tla ba banka sefela sa bona ba atamela kwana. Abakwa Molahlwe bathathela iculo basondele. DJ Rinela ho wena hona jwale. Ke ndinikela kuwe ngoko. Over to you DJ. Over to you DJ. Oh, kapa ke ho tshwanyedise. O dule o le ready monna. Haholo ha o sebetsana le nna o dule o le ready. Re lebohela mosebetsi ona o motle hakana ba heso. Sibulela umsebenzi omhle kangaka. O fitlela ha jwale ka nnete mosebetsi ona o motle. Uthe kube ngoku lo msebenzi enyanisweni mhle. Wa bonahala ke mosebetsi wa motho ya motle. Uyabonakala umsebenzi womuntu omhle. Wa bona moski mogodisitse sikile ke notla nna nne montle man. Engasoze ngabe mhle kakade. Wa bona le nna ke montle mos. Yabona nami uswandimhle. So nka se godisi bananyana ba ka reng ha ba itshwara sentle. Andinakhutha abantwana bangakwazi usiphatha kakuhle. Over to you DJ. Over to you DJ. Hasibi dikopa. Ekadibana. You'll tell me when we are ready. Ngizamxelela ke xa ready. Ha re biletse ho ba ha Molahlwe he. Sibize ke abakwa Molahlwe. Ka sefela sa bona. Ngeculo labo. Re biletsa ho bona menako ena ke ya bona jwale. Abakwa Molahlwe ixesha lelabo ke ngoku. Amen. Ke dumedise ntate moruti. Ke dumedise ke tapele yohle ya kereke. Ke
ke dumedise ketapele yohle e teng ka sebakeng sena. Nna ke Leboga Molahlwe ya robetse mona ke Rangwane. Ke Rangwane ka tsela ya hore ntate wa hae e ne ile Rangwane wa ntate wa ka. So Rangwane ha ntse ke tla ke hola ke ne ke kopane le yena sa le ntse ke tla ke hola ke le monyane ho fihlella ho bo etsa la se etsahetseng. Taba tsa Rangwane di ngata tse nna ke di tshwereng. Ke itse ke nke ke tlo bohla ka jeno ke ntshe pain ena e ka hare ho nna, empa ona ke ba thaba mpona ke ntse ke sokola ho itshwara. Ntho hana ke tseba Rangwane na e batla ona batla ho bona ke thabile, ona ka thabela ho bona re thabile kaofela. Ke ntho e Rangwane ne ke mo tseba ka yona. Ha ke qala ke tseba gore ke tlabe ke eme mona sebakeng sena, ho ile a fihla taba tsena ho nna tsa hore ha ne ke le monyane ke ne ke bua jwalo ka ngwana, ke ne ke hopola jwalo ka ngwana, ke ne ke lekanya jwalo ka ngwana. Empa ha se ke le monna ke tlohetse tsa bonna. Ya re ha ke ipotsa ke re verse ena ke lekanya jwalo taba tsa Rangwane, ka lemoha ho yona hore hona le stage tse 3 tse ke hopolang hore ho tsona bophelong ba ka Rangwane o na le teng. Rangwane o na le teng ha ne ke le monyane, ke le ngwana, ke lekanya jwalo ka ngwana. Rangwane o na le teng ha ne ke le monna. Rangwane o na le teng ha ne ke tlohela tsa bongwana. Rangwane o na ntse a le teng. So ke itse ke tlo bua taba tsa Rangwane ka tsela e jwalo. Ke kopa o nkutlwe hantle, ke batla ho qala ha ne ke le monyane ke sa sheba ka leihlo la bongwana. Ke ne ke bona Rangwane le jwalo, ke ne ke bona Rangwane ke mo shebela mane, ke bona Rangwane e le motho e ka reng wa ikgantsha ke sa mmona hantle, empa ke ne ke mo sheba ka leihlo la bongwana. Ke kopa o nkutlwisise. Ke ne ke mmona e ka Rangwane o active haholo. Ke bona ka no man Rangwane ha se motho re ka utlwanang le yena, empa ke tsa bongwaneng tseo. Ka tsatsi le leng ke hopola hona ka tabeng tsa ke sa le ngwana, e ne le Saterdag. Ke ne ke ho lona le Rangwane ke a kgola bontate ka mobuse ba motsiba. Ke ne ke mmitsa my brother e ne le Rangwane Stop. Ke ne ke dula le yena a re honna monna ho sane re tlo thibela ke Otho. Ke hai o tlo re jesa, ke ha o tlo re jesa. A re thibelo ke motho a tlotseng a re thibela a nsheba fela ka bankaraba. Tsatsi la telang ile hoseng a tla di tshwere ditlafu tsa Rangwane. Ke ga o tlo re jesa, ai a re tjeng ka pikinino ya bana sana tloga mo tsebang khalla metsi kwa. Ke ga Rangwane o tlo re jesa a tsa qala ya laphala bolo ya qala. Ha ba palwa ke a o jwetsa Rangwane dithiba kaofela, ha ona le liwane la kena Rangwane dithiba kaofela. Ke thabile ke emeletse mane ke tlola ke ya Rangwane wa ka o ke thabile sa le monyana sa le moholo yena. Ke thabile haholo ke re ya Rangwane wa ka yo ya tsaya jwale ba qala ke mo hlompha Rangwane wa tseba bolo jwale tje. All right, ke tsa bongwaneng tseo. Ya re ha se ke le monna ya ne ke bona Rangwane e ne re ha ne re kopane tjena le bona Rangwane a emeliana ro mona emeliana ro ya mara football thaela Rangwane ana mo a menteng wa smile omnat ya Rangwane ke mo khalle ka nako ke re man ya motho na ntse ke sa mona hantle man ya ha ya le nna ka tloela tsa bongwana jwale ka mmona ka tsela e nngwe jwale ga atamelana le Rangwane. Rangwane a qala ntjhakela a fihle ona man ona sa ona fihlela fela je Rangwane a fihlela fela anytime. Jwale ka nako ngwe mme a mpe pressure hore ke tsa Rangwane hore man a no laitse re kgone mo lokisetsa hantle. Ai nna ke bona hore no man Rangwane o tloa sa tla ke mmolelele mo tloele a tla atla jwalo ka tsatsi le ngathola bile re na le baiti tsatsing leno moya hadi wa ka ona le teng tsatsing leno.
ya ha fitla ka ngwana ra tla ithobola le bana ke bana ba ke tla ithobola ka kamoreng ya bana ke na bothata a robala ya ba tloa mono mme wa ka o tlwisisa gore rangwane ha tle mona o tle ho tla ha hae mona hore tshakela ke o tlo bona gore nantse re phela hantle ke o tla thaba le rona fela ha ona gore tshwantse a lokisetswe ho be hantle eng a ngwana ipatlela fela ra tlo dula le rona gore a re bone ntse re hantle re thabile ke ga ngwana wa ka yena ke mo tsebile jwalo ha se ke tloetse tsa bongwana ke se ke le monna mmangwane wa tseba ke utlwile lona batho ba dileng le re behind a successful man gona le a strong lady ha ke tsebe kapa ke quote hantle ke kopa ntshwarele ha ka ba le hakalokalo o strong ka tsela gore ha o ka ba tšhintšha rangwane gore rangwane a fetoe seo e leng sona ke ile bona motho a fetoile seo e leng sona ntho engwe le engwe ga e etse ga sure o ntse batla confirmation ya batho gore e be ke ntse hantle mole e be ke ntse no rangwane o etsa ntho engwe le engwe hantle a phuthulohile so ka tsela e jwalo ke re mmangwane kgothala re na le wena ntse re le teng rangwane ntse re le teng my brother so rangwane kore ha Vrydag ka le Vrydag jalo ka ntate ya go ona communicator le re communicate ka WhatsApp le rangwane re bua ka WhatsApp Vrydag ke mmolela ke rangwane o tlo fola a ka tseba gore ne ke bua ka o fola hona ke go yana o tlo fola o tlo ba strong to ga a ngomella matswa tjena ke ga no lokile so ya re Sontaga e re ke qale mona ke qale ho supa rangwane e ne le motho wa family rangwane o dula Gqeberha ke dula Bethlehem ya re sa qoqa le rangwane ka tsatsi le leng tse re qoqa a ba discover ga hore ngwana ka o ratile koloi ya hae ebile o na la katsa eka a ka tloya ka yona feweleng a ba rona no ke tlo mo isa a re ke tlo mo isa ke ge rangwane ebile ne re hantle le ne re bitsana black ga bla ga kana mano fere mo moleng teng bo tlo fitla ne mo a re no ke tlo mo isa no santsa ke tlo mo isa ka di 30 so Monday ke mo founela ke mo cheka go hebla e o slege man a re ntwena re puketse ne ga la ngwana ha o tloloka all right Friday ha ke re tla WhatsAppelana okay ke mona re tlo fola so and then Sontaga saying ho fitla ke thola pia hore o thola ho kena go hola hore no o thwasa le ke ge ha o jwa hobane no tjena ha ke tsoa fela ntho pele ke nahanneng ke re ke tshwantse ke jwetse rangwane hore feweleng ya ngwana o tšhintšhile ha o sa batla koloi se batla le 4x4 hobane ba ya polasing o ba lo etsa fewele teng go tlile batla ka di 4x4 so ne ntse ke nahana o tle mo founela so ke ha ke utlwa pia hae ka re ya go so etsahetse ya ba ke ntho e jwalo and then hona Sontaga the same Sunday ke utlwe pele ke utlwa dikuta ka ntle immediately ke utlwa dikuta ka ntle ka re ya rangwane o teng da ai ka ta fitla ntona rangwane o teng mona ka o tswa nthwana gore no man ka ta utlwa pele go motho na sale no ka tsona go ke be strong ho di baeka ke go lona bana beso hona le mo ke utlileng ga ngwana quote a re bikers forever so I hope re tla jungle cat forever I think jungle cat tla dula le teng gore me ya boketse ga ngwana tlo gona bona hala ka hare o yona so ke go re dule ntse le teng ba keng sa ga ngwana rona ba amlahle ha re been strong rangwana re bontshitse go phela jwang rangwana ra tla re kopane ene ona utlwana le everybody ona mwana le teng o no tsheu ona le monate ono itumetse kore
ke bua o itumele hona ke shebile difahleho tse ka mona ke a bona hore ha tsetse hore ya re lahlehetswe ke nnete re lahlehetswe empa ke nahana hore o nna ke a thabela re le tjena ha ke re jwalo ho lekane ke a leboha ke leboha sebaka sena kaofela Tsena tsohle tse ntse re di etsa zonke ke izinto esizenzayo re di etsa hore re ntse re le ho lelapa sizenza sisithi kulo ikhaya tshedisehang thutuzelekane ka nako e nepahetseng ngexesha elichanekileyo le tla fola niza kuphola mina nakong ya hona jwale baheso ngeli thuba ke mawethu ke tlo tla biletsa ho batjhana ndiza kubiza abatshana ke tla biletsa ho batjhana ndiza kubiza abatshana sebaka sena ke sa lona eli xesha ke leleno modimo o motle thixo mhle o re file nako e ntle usifike ixesha usinika ixesha nako ena e re lekane ixesha lesilingeleyo batjhana sebaka ke sa lona ithu matshana ixesha leleni ke ngoku ke re DJ Alemis ako baphamise mo DJ abaphakamisa apho DJ ha batjhana ba atamela xa besondela abatshana
Ke le dumedisa lohle ka lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste. Ke ema tjena ke le motjhana le nna ke tlo buella batjhana kaofela. Ha re bua ka malome wa rona malome Pekenene. Ene le malome wa batho kaofela. Ene le malome Pekenene re mmitsa malome Pekenene hoba ke motho e sale ana le lerato. Hore na o moholo yena kapa o monyane o treata the same ebile a ratela re boreile. O etsa hore every time mo re leng teng hore re kopana le na toropong kapa kae e ba motho a dulang a ntse thabile a se bo malome bane ba neng a o mo dumedisa motho o shwentse ka ono tlo mo kopanex ebile ena ke re ne ntse le motho a style ona sa batle le ba tšhananyana ba ba lamanyana na ipatlela ba ba tšhana ba ba laitileng batho ba ba lama ke re le bone ba kgathatsa ke o ntse bua hao tlabe trene re sie ka mo ntse re ene se motsanyana o batla batho ba kgalegileng mare in shortwela re le ba tšhana re ga mannete bophelo ba gage mo maphelong a rona o re sietse value e re tla dula ntse re cherisha ka matsatsi otlhe re leboga ka lebitso le matla la Kriste Jesu amen. Le ntse le eme fela jwale Ni same ngolo hlobo. re lebohile haholo Sibulele kakhulu. monna o itse nako man Uyalazi ixesha mfondini. yeah you must respect time Ukulihlonipha ixesha. DJ ka nnete ra o leboga Siyakubulela. e re ha o ntse o ba tlosa sebakeng sena Uzithi xa basusa kule ndawo o ba shapa ka pila bore ba batle ba tlohe ukuze basuke babethe ngengoma. re sentse re biletsa ho metswalle Sicela ke izihlobo ngoku. ke Moroje Junior Moroje Junior le Thabang Selemela no Thabang Selemela. me e tle ha ba tloha mona Xa besuka apha metswalle eno e mebedi le yona be sentse ya tamela ezo zihlobo zimbini zisondele. batle ba bue ka ho latalana ha bona Zithethe ngokulandelelana. DJ o re qetetse ka e monate haholo Nje ugqibezele ngemnandi gqi. ako re phethe hape ka yona Aphinde eo siphinde ngaleyo. DJ Zazi izinto upalame mogoji awuphe pina mo pina the piano everything upalame ziunya no ake chinchen dinto nawo thona sa hlombe batho esinga sa hlombe batho ka ntho embe una sa hlombe batho una yetsa batho ba be monate mfe pina DJ Pepina DJ, Pepina. Ke nna mogoje wa ga Sethabela. Ba ntse ba ka Junior. Ke nna batsman ya ga Otho. DJ ke batla o jive. Naki jive na mmataka no. Hai. Aria DJ. Hai.
Otho Molahle. Tshware DJ, tshware DJ. Molahle. Tsala yame. Mataka. Ke latlhagetswe. Bagaetsho ke latlhagetswe ke mmata. La tseba Otho keng? Ha di itse Otho keng? Mo di labeleng tsa di dustbin ho kwetswe Otho. Dustbin. That's my friend. Dustbin eo e ne tswara mang le mang, character e nngwe le e nngwe. Is that why a tlhagellang ka dilo tse dintsi? Gompieno ke ne ke nagana ke tlo go lla ha ke bua. Mare ke rapetse maobane gore ke be le matla a go gompieno ke tsamaise dimane a tsamaye sharp. Kgwedi e tileng ka di 15 he was around Bloemfontein a fetsa go mpha pasela yaka e ne di 15 a mpha pasela. Hanze re dutse mo ne re dutse lo mong re na le mongwe doctor ba re ke Dr. Nandabu ke doctor ya bomme ka re monna he tao ha ile nna le wena o tlo shwa a kolta o mong ke mang be ke re mo go yena nna ke tlo go shwa Otho go tlo go shwa wena pele mare ne re joka mare ke o shwelang kolta o shwele before the 15 mara tsamaya le yona mmatana tsamaya le yone ha ne re sa koltane ne re lebogisana man so go na le engwe gape ha bua mo nna a re mo nna Mataka go na le ke le bonisa ka profession Mataka go na le engineer ya scooter ya bike ke re ya scooter ga wena man bike scooter ke sa di bonese ke batla o le late mo la ke itlhogo mo bone ke shwile man go ba o itse go ne gante o tsontsa mo go nna ke a baya ke bua ka kgwedi e itileng ya August Freita ha bua le nna a re mo go nna ke tla nna rege o tla nna rege ke ha ke tse Sontaga mo moshong ka kutla botho o tlo tsena mo casket ke a leboga. Holy Spirit, fill us up, oh God, Ke a le dumedisa bomme le bontate ka lebitso ke Thabang Selemela ke sebeditse le Otho sekolong ho nona le memorial service ka Laboraro ke ile ka bua ka Laboraro mme ka hlalosa ho batho ba neng ba le teng ke tsa kopano ya ka le Otho ne ke sebetsa le Otho sekolong ke kopane le Otho 1999 re sebetsa le Khulong. I was the deputy principal at that school at that time, and then later the following year in 2000 we established a new school called Atlehan Senior Secondary School from Khulong. And when we went to start Khulong, I became the principal at Atlehan Senior Secondary School and worked with Otho for about 6 years. I must tell you, it was not the easiest of things to do, to work with Otho. He was a very difficult customer. One of the things I'll forever cherish and remember about Otho is that Otho always had an opinion, and he will make it known. I did not like most of the things he said, I must be honest. He was very critical. He never gave me a peaceful time as a principal. He challenged me, left, right, center. And that is not a bad thing, sincerely speaking. And I want to thank him
where he lies immobile today for the manner of our relationship as a principal at the school and the tough time he gave me, because he got the best out of me. I became one of the best principals in our area, in our district. Our school got to become one of the great school, one of the most successful schools in Mangaung. Indeed it was. We called that school the best there is, the best there was, the best there ever will be, the only school that counts. Otto was one of the teachers. He taught accounting at that school. A very good teacher. In the year 2000, his class, accounting, got 100% pass rate. If you go at that school, you will see there is an award and a certificate we awarded to Otto for producing very good results at that school. We were never, like I've said, agreeable on a lot of things. If Otto was here, you will know about the fact that Otto is here. The one thing I said about Otto also on Wednesday during the memorial service was that Otto. If there was something I had not done right, Otto would make sure to make it known in a way that, is indirect, but you'll get to know that Otto wasn't happy. I want to thank him yet again for that. Like I have said, he really got me to become one of the best principals around and make our school one of the best schools. In conclusion, ladies and gentlemen, I want to take this opportunity really to thank his family for giving us Otto. I want to thank everyone at the school also who was part and parcel of Otto's life. In the recent past, we spoke a lot. The very weekend, he had called me during the course of the week and we said, we talked. And this is the one part I want to share with the Jungle Cats. I am a member of that club as well. We also shared the love for bikes with Otto. There's a few things I want to do as the president of the club. And I want you to be part and parcel of the people who are going to be the team that is going to help me as the president. It's a charity event, and I want you to lead that team. We will have some project, identify where we will do something for Banabadikolo. I've chosen you because I know your passion for education and I know your involvement in education. And he also got to tell me some of the things he spoke with Arthur about. I'm sure Arthur will be able to share with the members of the team whatever they discussed with Otto. He did tell me. So I really want to say to members of the club, please let's make that dream alive. I think it was a good idea and it could take us far as a club and as education. Hona le buka e neng ke rata ya Sesotho e ngotsweng ke Ntate Thomas Mofolo ya moeti wa Botjhabela. In conclusion, Ntate Thomas Mofolo bukeng ena ya hae o bua ka motho a neng a bitswa Fekisi. Fekisi e ne e le Mokreste, e le motho a neng a lakatsa ho bona Modimo. Mme Fekisi o nka leeto le yang Botjhabela hobane Fekisi o na jetsitswe hore Modimo o Botjhabela, o dula Botjhabela. Ka ho hloka lehlohonolo, Fekisi o shwa a soka a bona Modimo, a soka a kopana le Modimo. Mme Thomas Mofolo ha bua ka Fekisi, mo Fekisi a robalang teng, o re enwa e ne e le motho. Ruri Fekisi e ne e le motho. E ne e le motho Otto. Ruri Otto e ne e le motho. Ha moya wa hae o phomole ka khotso
mme bohle ba baneng ba amana le yena ba tshidisehe. Ke lebohile haholo. Ke lebohile haholo Siyabulela kakhulu ho motswalle ya Otto. kwezihlobo zika Otto. Re lebohile haholo Sibulela kakhulu le lelapa re ntse re re ho lona. ikhaya ke sithi kulo Tshedisehang, thuthuzedekani. re fetela pele ba heso. Siyagqitha ke ngoku. Ke tlo tla biletsa ho Clement Pandile Ndiza kubiza uClement Pandile o a emelang PSA Bloemfontein. omela iPSA Bloemfontein. Be re boela hape re ba le sebui se e leng Madela Sibize futhi Madoda. Mr. Madoda Yena o tla emela PE. ozawumela iPE. Mme ka bobedi ba bona le bona ke tla ba kopa hore ba tle ka kwano. Bobabini kabo bantu ndibacela Sebaka babasondela sena jwale ke sa bona. ithuba eli Ba ngokulelapho. ka bina se fela kapa ba ka bina pina efe kapa efe. Bacula iculo okanye baziculele E tla nangeyiphi ba fa indlela matla. liza kubanika amandla. I need your touch, Lord. I need your touch. I need your touch, Lord. Hey, hallelujah. I need your touch, Lord. I need your touch, Lord. I need your touch. I need the touch, Lord. Hey, hallelujah. Hey, I need your touch, Lord. Hey, hey, I need your touch, Messiah. I need your touch. I need the touch, Lord. Hey, hallelujah. I need your touch. Be the touch, Lord. Hey, Yahweh. Hey, hallelujah. Yo. Ke a lakatsa gore it's okay, but it is not okay. Ke a itse batho ba tsamaya mao o tsamaileng gompieno. I'm telling you now, ke sure le ene kwa leng teng ha dumele go chaile. Otho kwa leng teng ha dumele nix o ntsa ipotsa ke mas a eng. Ke tshwantse ke bue jaaka colleague go thata. Nna ne ke fasa le Otho, ne ke tsamaya menate le Otho. Tiro e re e dirang Umsebenzi endiwenzayo Otho e ne le Labour Relations Officer mo PSA. Otho ebe-Labour Relations Officer. Tiro ya gage e ne le go dilana le legal matters in labor law. Umsebenzi wakhe bekokusebenzana ne-legal matters kwi-labor law. Tiro ye Lo msebenzi ha e busula, mbi. o dilana le mathata a batho every day. Usebenzana neengxaki zabantu every day. Ha e se promotion Xa promotion yintoni? dismissal. Yi-dismissal. Okay. Ke tlo leka go bua normal. Ndizawuzama ukuthetha normally. You know, Otho e ne le striker. Otho ebesi-striker. Wa bona funeral ya gage Uyabona umngcwabo wakhe mo re dutseng teng. apho sihleli khona ngoku.
has e representa Otto hle batho. o represent Otto mpela La ne re sena tšhelete naxa singenamali ne re kgona go nwa. besikwazi ukusela O ka mpotsa ne re kra ka ungayibuzwa besithatha phi imali kodwa besela but he was a very intelligent guy. kodwa lumke kwaphela Tiro ya gagwe o ne a e dira. umsebenzi wakhe wenza mpela Otto has saved a lot of people's job. Otto usave imisebenzi emininzi yabantu O khutliseditse batho ba bangata mesebetsing. ubuyisela abantu abaninzi emisebenzini Magona le Stabo. kodwa ke engumuntu onenkani Ke nna ke mo keretseng Spane mo PSA. ndim ka umfumelela umsebenzi pha PSA Ke mo latile ko classeng. ndimlanda eklasini E le teacher. eyititshala Ona rata bo teacher. ebethanda ubutitshala mpela A re itla hardly a month. sekulixeshana nje leyinyanga Organization ya rona e tsentse mangamla didaki different kinds of people. i-organization yethu kineentlobo zonke zabantu abelungu abantu abamnyama njalo njalo Akitsi Otto no strikeelwa ka boardroom. ndikhumbuli andazi uba u-Otto bekustrayikelwa ntoni ebhodini Kutlulela lekgwale le re mo go Otto go to hell. ndeva nje umlungu seke sithi ku-Otto go to hell Otto are sorry. u-Otto wathi sorry I am black, I cannot go to hell. White people belong in hell. wathi ndingumntu omnyama ndikwazi ubhekele ezihogweni ngabantu abangabelungu babhilonga ezihogweni This morning, kusasa nje one of my colleagues reminded me of omnye ke wee-colleagues zam undikhumbuza Otto sentle. u-Otto kakuhle Akere Otto na tsamaela gotlhe. andithi u-Otto behamba konke Matla ka di-bikeng o tla mo kry-a. umfuna kwibhayiki amfumana O matla ka hubling o tla mo kry-a, umfumana nakule ixelwe indawo iyafumaneka etc etc. njalo njalo Motho o mongwe a ba re mo go Otto, omnye umntu wathi ku-Otto he Otto, mfundile u-Otto bojalo bo tla go bolaya. utywala buza kugqiba He o tla shwa ke tsela. uza kufa indlela Otto a mo araba. uthi xa imphendula A re wena o tlo go shwa o dutse sejele. uthi wena uzawufa uhleli isiteli He batho. Wa bona madam wa ga Otto. yazi umedem ka-Otto Ke ne ke bolelela Otto ke re Otto ha o bona batho ba responda mo go wena yana papa. Go na le motho o dirile motho. bendixela u-Otto ndisithi yazi Otto xa ubona abantu beresponda ngale ndlela kukho umntu owenze umntu Ke re mara le wena o ntse o mo dirile motho. I'm not suggesting Otto yena ne se motho. andisuggest ukuba u-Otto bengengomntu Mare body bike body eng kodwa ii-bikes ezi nezinye izinto mosadi wa gage o dirile bosho gore it becomes a reality. or inkosikazi yakhe yaqinisekisa uba loo nto iba yinyaniso Ke batla go bua ka tiro. ndifuna ukuthetha ngentetho ngomsebenzi But nna le Otto ne re tlwaelane beyond mosebetsi. kodwa ke mna no-Otto besiqhelene ngapha komsebenzi Otto ha le mo Bloemfontein, u-Otto xa elapha eBloemfontein we will go to cases together. besizawuya kwii-cases kunye And ha re ya ba ba re itseng ke ba Department of Health. abasaziyo ke xa sesiya abasaziyo ba i-Department of Health O ntse o le guilty. u-guilty O kry-ilwe o le khadikobong ko tirong. ufunyenwe usezingubeni emsebenzini A ne go go ntsha ngwana o. besikhupha mntanasekhaya Otto ne le chaya. u-Otto beyitshaya Ma go itse o ka na nna chaya ne. kodwa ke yazi ungayitshaya Mara zama go phela to that expectation. kodwa zamani ukuphilela kwezo expectations And ona phela ra. futhi ebephila njalo I'm checking now the bikers tse di leng teng. ndithekisha ngoku ii-bikers ezikhoyo Otto issue di bike o itsene man. E seng khale ka bo 2011 probably da. u-Otto imicimbi yebhayiki uyingene kungekudala lapha ku-2011 Mare standard sana le mo go shone. kodwa istandard ebekuso Ne se hita le sa di bikers tse di. besidlula nesezinye ii-bikers
We enjoyed working with Otto. Si-enjoyed into yokusebenza no-Otto. Otto was not a hard worker. U-Otto beke-hard worker. He was not. Ebengeyiyo. He was a smart worker. Ebese smart work, ebesebenza kakuhle. That is why tiro ya gagwe ne sa mo bore. Yiyo loo nto umsebenzi wakho ubungamdiki. Ne re tsenya fane kankane. Thank you very much. Siyabulela. Manthathel thuba Ere ke nke sebaka sena. ndibulise kutata osiphethele inkonzo Ke dumedise ntate ya re tshwaretse mosebetsi. inkonzo ezuke kangaka Mosebetsi o masisi a kana. inkonzo kaAuto Tshebeletso ya Otto. ndiyabona bebenengxaki ke ukufunda ifani yam Ke a lemoha hore e ne le bothatanyana he ho bala fane ya ka. ifani yam ke ngumaxhakana Fane ya ka ke maxhakana. uyasoyiqonda ke ukuba ngeyapha eMpuma Koloni O tla so tlhaloganya ge o tlisisa hore ke a mane Eastern Cape. uyasoyiqonda ke ba yenye province leyo O tla so utlwisisa at the same time hore ke province e nngwe. iyenye province ke lelinye ikhaya likaAuto E le province e nngwe ke le hae le leng la ga Otto. bathethile ngokwelapha eFree State Batho ba buile he man up mona Free State. ngoku ke mna ke nza kumela abasempuma Koloni Mna he ke ba tla emela ba Eastern Cape. uAuto dimela abasempuma Koloni nje ndikwa PSA Otto ke emela ba Eastern Cape le ke le PSA mane. pha kwiprogram kuthwekwe ndingumelwane neighbor Mane programming o itswe ke neighbor. akuphazanywanga Awa etswa phoso ke neighbor. uprincipal lobesuka apha Principal ya tlohang mona. uthe wayephethe uAuto esikolweni sakhe A re una tshwere Otto sekolong sa hae. nami ke kula office seBhayi ndimphethe uAuto Le nna he opsiane we opsiane ya Port Elizabeth ke motshwere Otto. uprincipal befunda le meko bendihleli nayo noAuto Go bona la principal una ithuta maemo ao a tshwana le a ke tutseng wone le I'm sure Otto. wonke umuntu olapha eholweni Ke tshepa hore mang le mang ya uyayazi uba holong. uAuto was not born to be led Otto ba tseba hore ne se mofuta o neng o hlahile hore a etellwe pele. uAuto ukuba ufuna into yenzeke Otto a batla hore ntho o etse. yena O tshwanetse hore e fe yena. uba uzathi Auto yenza lento Ha o ka re Otto etsa nthwena. uba ekangeni kuya kazoyenza Ha e so ka ke ha e sa kena ho yena ka tsiyetse. and une tactic yokuthi hayi Ibile ona le mokgwa o bohlala hore uAuto phaya emsebenzini Otto he mane mosebetsing. ngamaxesha onke Ka dinako tsohle bengafuni bo abantu bengathi banqunguphele una sa batle o bona batho ba ya sa ikutlwa nakule monate. service Ni mo servicing mona. bezawuhlenyuka apho uAuto bamba simbone bukhona Una ka nyolwa a theoha hore mmona hore o teng. and uAuto akathandi nangokuba abantu bathi there's never a right time to pass away Le batho he le hona jwale ba re there is never a right time ya hore o fete. but sithi because sonke sizayihamba le ndlela Empa he ka lebaka la hore dumela hore kaofela re tla e tsamaya tsela ena. uAuto waited for the president to announce
Otho o litetse president o re announce ukuthi at least abantu bangangena bayi 250 eholweni hore batho ba 250 ba ka kena holong because the 50 andiyazi bizawungena phi ku ba ba ke tsebo 15 e tla tsena ka Otho. that is a type of umuntu besinayo Ke mofuta wa motho ne re na le yena. uOtho wayiphangela phi eBloemfontein Otho o na sebetsa mona Bloemfontein kwa PSA ko PSA e recruiter abantu kwa PSA mabangene a recruiter batho ko PSA hore ba tsene wa promote waswa eBhayi a promote wa iswa Port Elizabeth bathiwa ubangenisile ke ngoku batho o ba tsentse jwale bakhusela apha ba emsebenzini sereletse mona phaya mosebetsing eBhayi ke ebengumkhuseli wabantu mane Port Elizabeth ene le mosereletsi wa batho ebekhusela abantu abaye emsebenzini betyile isavana una sebetsa batho ba ya mosebetsi ba jile savana athi hayi bebeyitye ngezolo a re ba ne ba jile ka maobane bebekhusela abantu abalele emsebenzini una a sebetsa batho ba robala mosebetsing zange ndamva ethandaza ha itsoka ke motho a rapela kodwa uyayazi abantu nxa bethandaza benza ntoni wa impa wa tsebo la batho ba rapela ba so Otho etsa beneso siphiwo impa Otho una na le neo ithi imeko imbi e re me maemo a le mabe kodwa yenze imeko ubona ba abantu bayakhuleka kulo o meko bona re o etsa maemo hore batho ba dolokolohe maemong ao kukho abantu kuthiwa abadalelwanga uba bangasweleka hona le batho ba re ka reng a ba bopelwa hore ba ka hlokofala uOtho uswelekile Otho o hlokofetse kuba sithi nxa senza ngoku as a project social responsibility project re re he ha re etsa di project tsena di social responsibility project sendizibona uzifakile nakwi-bikers ke se ke bone hore di tsentse le mo di-bikers ebehamba phambili kuzo o na tsamaya pele ho tsona asinayo omnye umntu kulaa ha ndawo re na motho o mong sebakeng seo siyamswela uOtho re kulaa a ndawo bohloka Otho sebakeng seo and kuzawuba nzima ukufilisha laa ndawo ebile ho tlo ba boima ho tlatsa sebaka sa Otho kuba uOtho benesiphiwo esisodwa hobane Otho o na le neo e kgethehileng isiphiwo esisodwa isonto yoba ngaba xa umnika umsebenzi neo e reng ha o mo file mosebetsi funeka uqala umhlalise phantsi uthando le mo dudise fatshe pele umbonise yedwa o mo bontshe a le mong uthi nxa usiya kubantu e bonke ga o so ya bathong bohle abe uOtho selevumile ebe Otho o sa loo nto dumetse ke principal that is esiyisebenzisa why thina ke yone tactic ya rona e principal e angasiphikisi esidlangalaleni a se ka le phisa mo pele ga batho kuba ukudalela ukuphikisa ka hore o bopetswe o phisa ngamaxesha onke funeka into ivela apha kuyo ka dinako tsotlhe ntho e sentse e hlae ho yena ababelwane bakaOtho eBhayi baahisane ba ga Otho ko Port Elizabeth kutheko ukwehla esiseko itse he ha o hlaha ketso ena uhlala mosila sabhabhi nabantu abamhlophe o dula sabapo e nang le makgowa fela basothusile thina ba re tshositse rona singabasebenzi re le basebhayi basebetsi ba Port Elizabeth ingabona bokuqala bemane beyoqonkqoza ke batho ba pele ho la ho kokota mane hae bingabona abantu ebesenza laa nto yayisenziwa ngathi bantu bamnyama kuqala ke bone batho ba na etsa ntho yane ne etswa ka rona batho ba xa beyoqonkqoza baye bephethe izinto ba kokota ba ye ba tshwere ntho babuze tse kuzawuphungwa ntoni nantsi ba botse hore re tla nwa eng kofi ke ena nazi isconsi discounts ke tsene loo nto bibonisa indlela seo se ne benayo se supa nabamelwane bakhe tsela ena nga phela le baahisane ba hae ka siyamkhulula yona. kuOtho Re a mo lokolla he Otho simkhulula re mo lokolla ndimve inkosikazi ke yakhe utlwile mofumadi wa hae ithethela phantsi a buela kodwa fatshe ibindekile empa a biteile isithi it is well it is well with my soul with my soul it is well it is well with my soul kuhleke kuhleke moya wam moya wam kuhleke kuhleke moya wam lala kakuhle Otho robala hantle Otho re tla o hopola Nkosi ya leboha DJ a ku re thuse mo ngwane se wa ntse ba theoa nje ba besihla ke ngosincede apho Makwithatho yakho ngesomandla
Re a leboha baeso. Siyabulela mawethu. Hona jwale ke 2 minutes to 11. Ngoku ke ixesha li 2 minutes to 11. Ke nela ho di jungle cats. Ndinikela ku jungle cats. Me batla tsamaisa tshebeletso ena re ba fa 30 minutes kaofela. Sibanika 30 minutes yonke. Sinika 30 minutes. Re fana kwena ho di jungle cats. Sinikela ithuba ke ku jungle cats. Hoba ena enele e mong wa bona. Kuba ke lobe ngomnye wabo. Me e tla re ka 11:30. Kuya kuthi ngo 11:30. Ba re fa hore jwale re kene tshebeletsong ya kereke. Sinikwe kuba siqhuba umsebenzi wecawa. Re lapile haholo. Silambe kakhulu. Tate Matsoso re lapile haholo. Tate Matsoso silambe kakhulu ezizweni. Utlwile bohloko. Sive buhlungu. Re batla ho utlwa rena modimo yena. Sifuna ukuba uThixo uzawuthini. Jungle cats. Jungle cats. 1 minute to 11. 1 minute to 11. I'm 11:30. I say 11:30. I say believe. Nibe nikezela kuthi. Bikers, ke kopa rata mele. Bikers, re kopa rata mele. Ha re tlo sebeletsa president wa rona. Dumela bomere wa ntate. Nna ka lebitso ke Thabo Letwane. Ke tsamaya le PRO ya rona o Mphemetse Tsiane. Bua ntate o Mphemetse. Family and Ntate Molahlwe, his friends, his colleagues, bikers, the community at large. Ke rata hore ke qale ke re teng ka utlwa e fangedi e reng Jesu ntshwetse go thata ha re eme mo. It's not easy for all of us. As re tsamaile le ena press with his very light voice, always smiling. Hakare papa, Sheva, this is nonsense. A ke itse ke mang o tla tlotsang khalemela ya lwana. A lot of people have come here and said he was larger than life. We are no one to disagree with that statement. Presence out on everywhere, Malente. With that said, there are a few people that I'm going to call up to say a few words. Firstly, that Sunday morning was a tough one for us as a club. It was a very tough Sunday morning. When we got that call, I was in such disbelief that I called his phone. I was Dimpoayara. That's how much I did not believe what Abdi Tapel was saying to me. We are saddened. Retlo etsa jwalo ka ha re tlwaetse. Beng ba dipere tse tlo duma ba ikatametse ho tsona, bikes tse tlo duma, and then ha di kata ho duma re tlo bitsa Thabang Tshulo jwalo ka principal wa sekolo sa rona a tlo bala mabitso. Jwale hona jwale ba dipere
batle. Yeah. All right. Di bula epele. Saterata sa Ntate Molahlwe a buileng le rona ka sona a ba tswa hoseng a re sia. O re romelletse molaetsa. Jwale ka ne le ntate hanyane ne re mitsa malome Otho, ne re mitsa ntate Tuwe. Ona re yena se motho a jwang a re o thata ke kopa ho le bapalla lentswe la ntate Otho to his club members before a tsamaya. Lena le bua ka dijepe bontate, nna mpeile fatshe le mosadi le bana kaofela ko ne ntse re ga hlaphahlohelwa. Hai ke mathata nthwena tate, thena ke bohloko bo sa tsweng batho mara he re tla qeta tabena ana wa hlola wa. Helmets up. Thank you, bikers. Thank you, bikers. Ki ona tsela Ntate Molahlwe na tsamaya ka yona yena. Ntate Tuwe ona phela tjena jwalo ka re entse tjena. Ebile ha ne o etswa tjena ona ratsa ho feta. Ke tla kopa esco ya rona ya tamele hona le omphemetse. Re tlo bua ka president wa rona ka sheko. Exco ya rona ya tumele ho rona ka morao ka mona. Re bua ka president ya rona ka sheko. Ntate Molahlwe ha fita di bike mona. O fitlile ntse re le bana ra palama le yena. Re mitse ka mabitso hobane ene le motho wa mabitso ao. Ke ya lwatla. Ntate Otho o nana le mpa e le nngwe. O naza ha nngwe ka letsatsi. Ha o mo fa dijo ka 11 a re ke mo. Ke na le mpa e le nngwe.
o so nkarabile ba re mara ntate Tuwe wa sokodisa wa tseba ke ba bitso la hae o bitswe ntate Tuwe o na sa batlo bitswa ntate Otho a sa batlo bitswa ntate Molahlwe Tishira Molahlwe e la re mohlana tsho jwalo ke ha Kidi a re ntate Otho lo ya lefula hae o na ntsa re ntate Otho re lahlehetswe haholo re le di Jungle Cats re hopola mehleng ene re tsamaya le ena mo lefuli ka le mo fitletse teng Jehova Modimo a decide hore le tla mo fitlela a ituletse lapeng a na le lapa la hae ebile president wa rona o tlile ka slogan sa rona o re ke pay of line ke call of the wild yena ga the wild will come hanyane o na bolella batho a re ha ke no forsa o tle tlapong ya rona mara o tlatla hanyane be ke tla ne re ya Lesotho ha re ya Lesotho o na itse yena Freita o tla ba tswa PE a le tseleng atla jwale ha re le tjena re kopane re ne re bua le ena ka letsatsi le letsatsi o na sa batle nonsense o na le monne o na I'm not going to stand for that nonsense hola o ba le lapa re ga leboa ha ntse le re ka dimentate Otho ne re ba etetse kwana na Gqeberha pele ba Gqeberha e bile na ntsa tshware ha isa le tla mona entse le PE ga batla le tla ha ise le Gqeberha ntate Maphisa ona bua sa trataha a re eng ha Otho e bile o so tso tshisa a thi utla re tloela motate mona ke tla kopa ho bitsa ntate Tsholo mosebetsi wa hao The speech is first before the record. There's a few people. ntate Tsholo wa tumele pela rona Atamela pele rona ska ba palla. ya wa tseba ha re bua tjena na ntse re re ntate Otho o ntsa re Chiefs jiwe langge le mpelele le Chiefs le direse le fulaka cause ntse le batla go lla ke re ntate Otho ne le a joyful person and ba bangata batho ba batla go bua ka ntate Otho ntate Tsholo dumelang kaofela lona bana ba morena ke tloetsa ntho engwe e sa tlwaelehang ka mona se ke se ratang ho bua ka lona Otho ne le motho wa mohlolo nna ke tsebe hona le tseba Otho ha kwatile nna Otho ha ke ne ke kopana le ena o na le setsheho se seng sa hae seo sa hae se ha ke no se lebala hana ka a khutla ona qetile ke mo tseba jwalo Otho ha ke so mmone ka ntho tse mpe like bo dintwa ka pa ha ke mo tseba ka lethabo mohlolo mo ke tla le bolella ngona le se ka ba la ke tsiriane ka pa ke ne ke robetse betheng ke na le mosadi wa ka a khaleile kutla a go khalemele Otho tle Thabi wa ntshegisa tle ipotse motho o no robetse ha ke mo shaba ke fona robetse a re motho wa ntshegisa tle Thabi mo khalemele ke motsa ke gore ke khalemele mare ke khalemele Otho o bona gore motho o na tshegisa go ona le mona le teng ho no le monate empa hangata ha ke tsamaya mafu a rona a batho ba di baikara hona le se re se letsang jwalo ka ba mpisa principal a jene na ke kopa be ke tlo ba bitsang ka mona kaofela bona ba present lefulla Otho Molahlwe ke didimetse e leng ke di vice president o present Pheko o present Tash o present Shares o present
Bobby presente, Ntewu presente, Kinji presente, Spa presente, Muchacho, Vosetwai, Yeye, Sandile, MJ, TT, Ntewu, Butseke, Bumshaka, Mutolo, Oleg, Chifi, Dimami, Kwena, Toy Boy, Sangi, Mpule, Lindy, Sapayopa, the new Sony, Eugene, Tabansulo, Elena, Sandile, Bobo, Tando, Walter, Braatha, Ramaisa, Ntandeki, Otto Molafe, Otto Molafe, Otto Hasalio, Haroba de Gahotso, Kelebo. Diratsaka di ntse di mpona di rera ho ntlokofatsa Jehova setshabelo saka ke baleela ho wena ka ho loka ha hao o mpoloke ke tla kopa on behalf of Rambo, which is our national organization, Ntate Maloso Atamele, and on behalf of Free State Biking Fraternity, ke tla kopa Shi President Navigator Sankatamele le ena just to come and say a few words before refer our lifetime president Ntate Yeye Papi Molemela to say a few words about this member efitlileng yena intsele sitting president at that point in time. Ntate Maloso. Kgotsong ke le dumedisa ka raholo enana ka lebitso ke Maloso ke tswa ke le Vale. I'm a vice president of Val Commandos. I'm the chairperson of Rambo. Rambo is a council of the bike clubs which Jungle Cats is affiliated to. I've heard people batlile babuile ka bra auto, babuile ka mokgo a lokileng ka teng and all that. But there's something that I liked about everybody a buileng. They said one thing. Ona sanke nonsense. That was him, that was his true character. I remember he once had a problem bike a boulevard, the way that he sorted out the matter, we sort out in a way whereby you will see this person is extremely matured. Another thing you negera tagabra auto in a each and every event, the more thing, he was always loving, he was always laughing. Habli babli nesasalem raoyona. I was not a fan of Habli, but then my addiction grew because of him. To Jungle Cats, to Familia Bra Auto, to Bikerville as a whole, to Free State Bikes, we have lost a leader, a true, genuine leader. When we say a leader is born, Bra Auto was a born leader. Even Lekhabua, Manzwaha, you could hear this person, he knows how to deal with people, he knows how to handle people. Last time Kibua Lebra Auto, it was after the event at Sapayopa. When I spoke to him over the phone, he was coughing. And I said, Bra Auto, you know what, get yourself checked up. If you're not all right, I've got a brother who's a doctor. I can send him through to come and help you if there's a serious problem. I think that's the last conversation that I had with him. And to my surprise, I was driving early in the morning. Then I received a WhatsApp
entjwetsang hore Bra Otto is no more. You know, re na le style sa ho bala dintho ntse re drive. I couldn't believe it. I stopped on the side of the road. And now ke founela Botseke, ke founela Kidi ha arabe phone, Botseke wa araba. Hey, what is happening? I was so confused. Because then Bra Otto was full of life. He was not just a biker. He loved charity. Last thing you keep willing lena, ne re bua ka di charity always. Bra Otto, wherever you are, ride on in peace, my brother. Greet our brothers who are on the other side, by the bikers, and tell them to look after us. You are now our angel. We have just gained an angel in you. Yes, we have lost you in life, but we've gained an angel in you. Kamantswa ke rata gore pelo tsa rona ha di kokobeleng modimo a re tshase ka senyepa sa gae re fole dipelong le nna ke bohloko mare ke kopa re foleng dipelong tsa rona. He would love to see us re have a fun yo ana phela I have a le rona ha re celebrate life ya hae ka mantswe ke rata gore ke lebogile. Jesu konyana ntate modimo re hawele morena. Jesu konyana ntate modimo re hawele morena. Jesu konyana ntate modimo re hawele morena. Long live the spirit of Otto, long live. Long live Jungle Cats, long live. But we are here to stay as bikers. Rafela, we don't know who's next, but we are here. Jungle Cats, Peinele Sabile la Palaga Autolocious. Lorna as bikers here Sabile. Because la Rabona Clerlevanga. We are here to celebrate life ya Otto, not to cry. My last conversation, le press Otto Onare. Press ki batla go bona ditlapa tsa Free State di le more united. Unfortunately, o risile before ntwe etsahala. So horare e setse le rona as leadership re bona ntwe re tsweletsa pele jwang. Go Jungle Cats ba fetu modimo re testa in many ways, different ways. Wonka your president wants to see how stronger you are. Mere tsweletsa di footprints tsa re pele. O sile a big hole in the club. Ke kopa le kwale. Thola palaga molatlo modimo ga bolai impa onka a moratang kana kwa batla go monka ka yona. To Otto Lucius, my brother, you lived your life to the fullest. Rona ba re setse there is nothing that we can do but go refela ho wena tsamaya hantle o re represent ka ntate Malosa bua re tla dula re go gopola ka mantswe a makalo ke lebohile. Ra le bonda deshi pele re tsebisa a latelang ke kopa ho mo introduce tjena jole ka re tseba hore ntate Otto e ne le malome pekenene. Ntate Otto selemo sa hlaileng ka sona ona tloetse hore ho nna ke se fetolele ke tlwele hore ke ntate Otto ke mbitse Otto hobane yena o hlaile ka selemo se tshikisitsweng dilemong tsa hae. Jwale ho la wa etsa la re yeye le yena o hana re mbitsa ntate Papi le yena o qadile sehlopha sena na ka selemo sa ntate Otto hane se jikiswa. Jwale ke yena living president ya rona Kopti Papi o 25 years old jwalo ka ntate Otto
yena le ntate Otto ha ba ne ba jaifa e mong le mong o na na le the way a jaifang ka teng a re pabzeni malaiteng ba tla ka tlwala blind ha re ba bontshe re itse go jaifa jwale ke kopa ho introduce ntate Papi a bue ka mohlahlami wa hae wa boraro ke a leboha pele ke qala ho bua ke tla kopa ntate Shete Morgan a temele kwa Press Morgan ke watla Dimame dumelang ko tsweng ka lapeng ne ke kopa se fela pele nka qala ho bua I'd like to deviate a little from the life of Otto and how I met Otto. Tlapene Jungle Cats, it was in 1986. Ki bilwa ke le tlapa e kgolo ka dilemo o South Africa tlapentsa batho ba batho. I claim I stand corrected. So ha tlapa le tala ki bile presidente ya teng for dilemo tse ngatanyana. Ha ke tewa studio ntse ke kgatietse ke o tsamaisa batho ebe re electa Tate Shete Morgan mona as a president. Nna ke rane tlapa ke le everything executive kaofela ke presidente ke secretary ke everything as an executive alone. Then we done Tate Shete. Then he had other people at school. So, Dimame is from Lesotho. Vice President. And then they came at the other elections again. Without Otto. Yaba President, we August. So short. August, yaba the Vice President qui Luca. So negabata fela history nyane e khuswane ya club. So how do you Otto? When it fela ke na mantsho mangata hakalo because ano ha ona ga era ha ona ga subtractor. O ntse batho ba buile bongata bo bokalo ba buile ka nnete ha ona ntse ka yeketsa. So ma ntse ke batang rona Jungle Cats Otto organize trip ya weekend e tlang 25 ya o re Lesotho re lo kopana chapter ya rona ya Jungle Cats Lesotho. So we Jungle Cats please ke batla go honore thato eo ya Otto re seriously on the last thing ana batla re etse. So kopa Jungle Cats ka ofela re ye Lesotho re honore thato ya Otto kore ka nnete
Askis. Ntate o entse jwang yona tsa microphone o e tlisa kana. Ra leboha press ye. To the whole club, let us stay strong. Let us go next week to Lesotho and draw a way forward. Even though he left us with a mandate. The club must go back to its glory. Yes. So let us honor that. As Yeye said, let us sit down as of Monday and sit with that. When we go to Lesotho on Friday, those that are going on Friday, we go in numbers. But on Saturday, we are all there so that we can draw a way forward. With that being said, to Familia Otto, thank you for sharing this humble and very beautiful soul with us. We are very grateful to have known this man, for so long, every weekend. To the program director, we are concluding now. We'll just have one more item, just to say goodbye the way we best know. Bontate badipere le kanna la ikatametsa o tsona hape. May he ride the golden highways of heaven with all the other departed bikers. Thank you. Let them roll. Yeah. To all the cats, thank you very much. Kubo bonke kabekhethu sithi siyabulela. Re leba holo ka farewell e le faneng ka yona. Sibulela farewell entena mnika yona. Me re tla qeta ke tshepa re tla qetella hape maditleng mmoho le lona. Ndithemba ukuba sizawugqibezela emangcwabeni kunye nani. Me re leboha haholo. Siyabulela kakhulu. Ha hona jwale re tla bala melaetsa mmoho le dikgare. Sifuna imiyalezo kunye nentyatyambo. Me ntate Molahlwe mona o tla re director hore na re tla sebetsa jwang. Utate Molahlwe kuza director uba sizawusebenza njani. Mr Molahlwe, Tate Molahlwe o tla bosontso fana ka direction sebakeng se hore le bala ka tsela efe. All right. Thank you. Ke a leboha. Otto,
It saddens me so deep to realize that you are no more. My prayer was for you to pull harder for your kids, but God decided otherwise though. However, rest well knowing that I will do my best to raise them further even in your absence. Rest in peace, Papa Banake, from Connie and kids. Selector. To my beloved Daddy, you have left us in complete shock, and I still can't believe that you're not here today. You have taught me how to live. You have taught me not to let anyone drag you. And now I see where I get my wild side from. You were the most craziest, wild, fun, the best father anyone could ever ask for. You will live on in our hearts forever, and you will always be loved. From your first daughter, Papa Malak. Dedication to our pops. It was on the 11th of September 2021 when we desired to talk to you. Little did we know that you were not well. You ordered our mom not to tell us about your condition, but probably had you heard our voices, you would have had more reasons to fight harder. For the only person we know in you is a warrior, a fighter, and a soldier. A stubborn person, so we believed had we had spoken to you, our conversation would have risen a lion in you. Hanyani. On the 12th, it was a normal day for us as we woke up. Little did we know it was the day that changed our lives forever. You might have left us and death might have robbed you away from us, but one thing for sure and for certain, you had to go in order for us to grow independent and autonomous from your wings as men and women you wished us to be. Thank you for the times we spent together, and particularly for the holidays from the 4th of July 2021 till the 17th of July 2021. You breathed your last breath, but you will reincarnate in us forever. Farewell, Pops. We will feel your presence in your absence. From your son, Otutle Molaswe. Rest in peace. Good sir. Daddy, I love you so much. You'll always be in my heart. I know it. I know you're going to be in my guardian angel. I always love you. From Botshala. I love you so much. Mwah. Utemile Morato, my love. I was not expecting that today I'll be saying that you are no more. You have lived a very warm, loving, full of life time that you were afforded. And I'm grateful that I was part of that time. Though it's very difficult right now. But I know that we've had our ups and we've had our downs. More ups than downs. Yes. More ups than downs. You are so full of life. When I first met you under the bridge in Bloemfontein, little did I know that
that was the beginning of the rest of the time that I would spend with you. You loved me unconditionally, and I'm grateful. I am so honored that I could share your life. You gave me a beautiful, beautiful bouncing baby girl. Though she was born a prem, you stood by that hospital bed, that ICU bed, for a full 2 months when I could not. And you made sure that she survives. Thank you. Oh, what will I be without you? How do I live? How do I breathe without you? Utimile, Otho Molahlo, my love. Though it's very hard right now, I'm comforted that you are resting and that you will rest well. You've run your race, fully so, unapologetically so. You have run your race and you have won, my love. I know at this time that heaven was missing an angel, and right about now, the heavens are smiling because they've gained one in you. Yes, they've gained an angel, my love. Now, it must go well. It is going to be very difficult without you. I will ever wonder if you will walk through that door, coming back from a tour or coming back from your long trips or from a rally. Who will I talk to every day? Who will make me coffee in the morning? Who is going to cook me the oxtail that you cooked? Oh, my love. And the fish braai on Sundays. I know I did not approve of some things, but we had our differences and we knew how to do our fights. Like any couple. The funny thing is, I will miss even the fights, the silly things, the laughs, the comforting forehead kiss. I'm going to miss that. Who is going to watch over me as I rush to work and I fuss over everything and I'm late? And you always say, my love, if we say we leave at 12, I know we should have started at 10.
I hope I won't disappoint you too much. I'll do my best. Botelo is asking me questions. Perhaps you can help me answer them. Where is Daddy? Is Daddy coming back, Mommy? How long is Daddy going to be away? Perhaps you can help me a little bit there. I have no answers, my love. When you became a biker, we were fighting because I would always talk about biking and how I used to ride the mountains and the hills of Lesotho. But when you caught on the spark, you ignited the rest of your world. Look at you now, President Otolicious. It's not easy, my love. But rest well. My world will never be the same. I'm shattered. But thank you for a good life. Thank you for being a good husband. I know we are not perfect, but I treasured every moment that we've had, and I still do. So thank you. Thank you for making me the person that I am. Thank you, love. Now go well. Rest in peace, my love. I'm going to miss you. I'm going to miss you terribly. I'm going to miss you. Re lebohile ba heso Se bulele mawethu ka melaetseano ya go qetela ngemiyalezo le yokugqibela ya mofumahadi mmoho le bana le ba leloko bohle. kankosikazi abantwana nefamily yonke. Modimo sa le motle Thixo semhle le ho sa le letsatsi le tla tjhaba. nangomso ilanga lawuvela. Modimo sa le motle Thixo semhle le ho sa le letsatsi le tla tjhaba. nangomso ilanga lawuvela. Ke na le sebui sa go qetela ba heso pele re ya thero Isithethi sokugqibela mawethu se hlahang lehlakoreng la kereke esivela kucawe licala licawe. mme ke tla biletsa ho ntate Dedi Maseola Utata uMaseola a tlo tla buela boemong ba kereke ya St Thomas yohle gamile seSt Thomas cawe le ena ngwanenwa a tswang teng apho lo mntana avela khona mo a kolobeditsweng teng apho aphehlelelwe khona. Tate Maseola sebaka ke sa hao. A ke tse tšhono ye go leboga Re Maleke motsamaisi wa tiro
ke tlhomphe moetapele wa rona Re Matsoso, ke leboge le go tlhompa moetapele wa rona le toloko ya rona Re Mbulelo Boko, ke dumedise lapa lo Ramolatlhwe le botlhe ba ba amanang le bone ka madi le ka kgomo, ke dumedise go botlhe ba ba tlileng mo tirelong ya go helegetsa le go tlhoboga tsala ya me o timile Petros Molatlhwe. Ke godile le Otto, re simolotse go kopana re santse re le ko primary, re golela mo zone e 1 mo Rocklands mo pele go ne go thike ko Tigela. Otto o golela Khalegabane, nna ke golela Khatsatsinyane. So ha kereke ya rona e ntse tsena mo dikolong, re ne re le ko Sunday school, re tsena mo sekolong sa rutanang. Ha kereke ya St. Thomas e ntse agiwa, re ne re santse re le ba ba botlana, e rile ka bo di 1980s ke ha re joina mmogo. O tlile ka ko morago ga rona le bo brother Boko mo St. Thomas Wesley Guild e bidiwang Rock of Ages. Ke tselanyana e re godileng ka yone mo letlhakoreng la kereke, mare botlhe ba ba buileng ka kwano ba amile tse dintsi tsa botshelo tse re gatileng mo go tsone, le bo Otto le Mathaka Khalegabane khale. Re ne re tle re a go lata bolo, re tshameka bolo, re tshwanetse re a go lata le Gamba Re Maleke ko ga Om Grant. Go na le di-match tse pedi, re tle be re tsamaya from Eagles, re tsamaya re le bo ma-4 re tswa yana, re kopana le bo Otto le bone ba tswa yana. Ga selse ya gage mo tseleng mo le go rumulana ga gage mo tseleng mo, a tshepisa batho gore o tla ba betsa ka right mara emisa letsogo la left. A kere yanong ha re bua face re ne re bitsa right, yanong yenene le mo left re ke tla go jaaka right. Ke ka mokgo Otto a na le ka teng go buile gore ne le motho o sa dumeleng hela. Ha ke mo boemong jwa moruti Tshepo Nkosi, e leng moruti wa sekete ya St. Thomas 535, mmogo le ketapele ya kereke yotlhe e rometseng mahoko a matshedišo. Braskuli Mabasile botlhe ba ba amanang, Phephi re a itse gore go thata, re utlwile le wena mma ha o bua gore go boima go amogela. Hela re na le ha ke ntse ke dutse mo ke ntse ke lemoga gore le kgothetse yaanong moruti le ketapele ya kereke ba re Modimo ga o hose, Modimo ga o dire phoso. Braskulu ntse gopola mma ha gwara Otto, rona ha re mo gwara ba re chika, e tla re ha Otto a dira dilo tsa di dira mollo go thabeng re be re tshega, rona ha re yalo be re omanyiwe. Yaanong mollo o ke o gompieno o timile e le ruri. Hela mo dipelong tsa lona dumelang gore o dule o tuka mo dipelong tsa lona. Ka mahoko a mo boemong jwa kereke ya St. Thomas ra re tshidisegang. Ke a leboga. Re a leboga Ntate Maseola. Se a bolela Ntate Maseola. Ke tlotla kopa ka boikokobetse bomme le bontate. Ndizakucela ngokusitho mama notata. Ha re bina se fela re emang kaofela. Sime sonke xa sicula iculo.
ho tloha hona jwale ho fihlela moreri ba qeta ho rera ukususela ngoko ade agqiba ukushumayela umshumayeli ha hona motho e re tlotla mo dumella ho tswela ka ntle makungabikho umuntu ophumela ngaphandle ka kopo hle ra kopa yesicelo torhwana siyacela moreri o tlo tla leka uza kuzama umshumayeli a kopa lehodimo jwale hore le theohe ecela izulu balihle le tlo tshedisa bana ba lona lizokuthuthuzela abantwana balo re ka ba thusa fela ka ho etsa jwalo singabanceda ngokwenza njalo sikana ra hlalwa re sa tswa ba heso basingabi saphuma ke ngoku please ka lentswe la tswetswe ngelizwi lesibheno ke tla kopa se fela ho tswa mo phuthegong sicele iculo eliphume erhamenteni me tla re nna ha ke dula fatshe xa ndihlala phantsi ke ngoku mna ya rongweng ke lehodimo othunywe lizulu e le ntate Tsietsi Matsoso utata uTsietsi Matsoso e tla be lena yena jwale a nkang sebaka se uye ke ngoku uzawuthatha le ndawo me re neela mosebetsi ona ohle ho yena jwale sinikela lo msebenzi kuye ke ngoku tate Matsoso sebaka sena ke sa hao Matsoso nantso ke indawo Phuthego ha re mo emiseng ka se fela mantswe ya matshidiso masifumane amazwi endithuzelo mantswe a re tlang ho a etsa seikokotelo amazwi esiza kwenza intonga yokusimelela mantswe a re tla leka ho phumula dikeledi amazwi esiza kuzama ukusula inyembezi testamenteng entsha kwitestamente entsha buka ke ya moapostola Paulos ngola Paulos Timotia yeka mpostoli Paulos ebhalela uTimothy Timotia kwa pili incwadi yokuqala Timotia kwa pili incwadi yokuqala kampostoli Paulos ebhalela uTimothy Paulo ke ya botselela isahluko sesithandathu re tla bala fela temana e lengwe ka baka la nako nje ivesi benye ngenxa yexesha temana ya bosupa ivesi yesixhenxe First book of Timothy chapter 6 isahluko sesithandathu verse number 7 verse number 7 meka leleme la Sesotho ba le hatsi olwimi lwesesotho ke masiphulaphule hobane ha re ya ka ra tlisa letho lefatsheng mme go a bonahala hoba re sito ya le letho le ha re le tlohela leo ke lentswe la modimo elo lizwi likaThixo a le hlonelo fatse dipelong tsa rona sikelele kwinhliziyo zethu ka Jesu Kriste morena wa rona inkosi yethu amen amen mema molahle programming molahle kwiprogram yakho ke bone page number 4 ndibone ku page number 4 hona le mantswe a wa khethile mo amazwi owakhethileyo apho mme ke kopa hore ko balle wona ngicela ukuba ndiwafunde ka leleme la Sesotho ngolwimi lwesesotho angotswe ka hare programe abhalwe kwiprogram fela ke kopa hore ke tle ko balle wona kodwa ndicela ukufundela wona Bakorinte ba pili ncwadi yabasekorinte yokuqala kgaulo ya 13 isahluko se-13 temana ya pele re emiseka ya bosupa ivesi yokuqala yokutsho kwesixhenxe le hanka bua dipuo tsa batho le tsa manyeloi
ha ke sena lerato ke jwalo ka koporo e llang le ha ile simba le modumo moholo mme le hanka ba le neo ya boprofita kapa le hanka tseba diphiri tsohle le bohlale bohle le hanka ba le tumelo yohle ka ba ka falatsa dithaba ha ke sena lerato ha ke letho mme le hanka ba ka aba maruo a ka wohle ka fana ka wona kapa le hanka tela mmele wa ka hore o tjheswe ha ke sena lerato tseo ha di thuse letho lerato le sebete lerato le musa lerato ha lena mona lerato ha lena boikgomoso le boikgantsho ha le etse ho swabileng ha le ipatleletsa lona ha le halefi ha le hopole bobe ha le thabele bokgopo le mpa le thabela nnete le mamella tsohle le dumela tsohle le tshepa tsohle le jaga tsohle lena ke lentswe la modimo lelizwi lenkosi a le hlonolofatse dipelong tsa maye lisikelele kwintliziyo zenu ka Jesu Kriste morena wa Yesu rona Kristu inkosi yethu amen amen ha re tlo senya nako sizokuchitha xesha bomme le bontate bomama notata ha tsohle di xa ke zonke zizimkile ho sala modimo kushiyeka uthixo ha tsohle xa zonke di izinto zimkile ho sala modimo kushiyeka uthixo mang le mang o buile nabani na uthethile mang le mang o yentse nabani na wenzile jwale re motsotsong o ngoku ke ngalo mzuzu mo re lekang hore apho sizama khona ho abuti otho ubhuti otho ke utlwile motho e mong a re ndive omnye umntu esithi ke Otho Savana uOtho Savana re leka hore sizama ukuthi go and rest hamba uyokuphumla tsamaya hamba uyokuphumla tsamaya hamba ulophumula uyokuphumla mme lengolo la haile incwadi yakhe ithi mesebetsi ya hao imisebenzi yakho e tla o latela iza kukulandela batswadi ba ka ba bazali bam abathandekileyo ka metsotso e setseng ngemizuzu eshekileyo Tate Masaula kopang Masewula ndicela ukuba untu ndithathele ha kolo ifihlile xa undixelele xa ifikile inqwelo re tsebe hore amen re sizokuthi amen sihambe re sentse nako e ngata sichithe ixesha elininzi ka tlaso tshebeletso yena kule nkonzo ha re akaratla le letho lefatsheng asizanga nanto ukuza emhlabeni mme ho bonahala kuyabonakala re sito ya le letho basi ngephumi nanto kanjalo la ha re le tlohela xa sisimka I may not make sense ndinokusuke ndingacaci mother to you hono jwale mama wam ngoku I am not gonna make sense andizucaca wena motsotsong ona kuwe ngoku fela nako e tla fihla kodwa kuzawufika ixesha yeo o tla nka mangolo a mabedi oza kuthatha ezi ncwadi zombini wa kopanya wa bala uzidibanise uzifunde mme nakong eo ke dumelang kwelo xesha ke ndikholelwa ke letsatsi le tlang o tjhaba usuku oluza kuvela ha bosuku bona bo xa fihlile ubusuku bugqithile lefatshe ke la Jehova ihlabathi lelikaYehova le tsohle tse ho lona nenzaliseko yalo lefatshe le ba ahileng ho lona nabahleli kulo ha re akaratla le letho asizanga nanto ehlabathini ha re akaratla le letho asizanga nanto ehlabathini anti Jesu nampona ake lela ajwa ha re etsetse hore masenzele ukuthi o ka nna wa sekebe wa nkutlwa ungangandiva re etsetse hore senzele ukuba ha o ka seke wa nkutlwa uba undivanga wena modimo wa ba wa wena tumetse uthixo akusondele jwale re tlo etsetsa nako siza eo kwenza ube lixesha hore nka nna ka seke uba ka fihla kungenzeka uba ndingafiki moo o batlang ke ye apho teng ufuna ndiye khona jwale ke tlo kopa re iketsetse ndizawucela uba sizenzele thina to some of us abanye bethu it might be the last service kungenzeka uba e modimo re fa monyetla wa yona uthixo asinike ithuba lethu anti Jesu nampo nampona
nanto ehlabathini lefatsheng ehlabathini re sito ya le letho asikwazi kuhamba nanto la re le tlohele asilishiyile re kopana sidibana le Timothy noTimothy o ngolwa ubhalelwa ke Paulos uPaulos ha nako ene le teng xa ixesha belivuma mamolahlo ne re tla hlalosa mamolahle besawuchaza lerato la Paulos uthando lukaPaulos uTimothy kabano ukualamana Paulos ukaPaulos uTimothy noTimothy ha re ka ratla le letho nanto lefatsheng ehlabathini batswadi ba ka bazali bam abathandekileyo Paulos uPaulos o ngolla ubhalela Timothy uTimothy maemo a tshwana imeko le a kanangana ezifana nezi COVID itekile batho igqeba abantu dinatla abantu abanamandla dibina marufu becula besemafini bathanda abakabarata bathanda abathandekileyo lokopana sidibana le Timothy noTimothy ufumana lengolo ufumana incwadi leswang evela uPaulos kuPaulos o mo tsebisa hore umazisa ukuba mona mo re leng teng apho sikhoyo ha se ha asilokhaya mona mo re dutseng apho teng silokhaya ha se ha asilokhaya we are not yet home asikokhaya Paulos uPaulos o mo ngolla ngolo le ubhalela le ncwadi o mo romella lona umelela yona lefatsheng la habo kwela izwe lakwa Timothy uTimothy ha le bana ayifunda a sheba ngolo le ejonga esi sifundo ufumana hore ufana ukuba Paulos mo tsebisa Paulos mazisa amasisa pelo ngelifatshilena zelihlabathi ore ho yena uthi kuye yes ewe ngicalla sizawulila yes ewe ngitahlupheka sizawuhlupheka fela utsebe hore kodwa wazi ukuba bonalele aho kwimile mahothi bovu ezulwini lenza lukiswang apha kungalungiselelwa kamatsoho ngezandla ngabantu alo utsebe hore wazi ukuba mona mo le teng apho ukhoyo awuhayi awukhokhayo phakatla le letho asizanga nanto lefatsheng ukuza emhlabeni uPaulos umfa Timothy unika uTimothy ikare uqapa sefela ingathi uqamba ingoma sahayiso seri yakhe ethi sikuyo indlela yona yaliselobo yalifathi labo phili khaya labantu hayi labantu bahleli ngenwe badutsingani akaqali letho asizanga nanto ukuza emhlabeni ore ho yena uthi kuye utsebe hore wazi ukuba mahlomola kajeno le siza ngoku mamolahlo wa bona akekele sozo yafaniswe alikanwa lekhalalelo eriyanguyo siyakuyo boto apho otho batlwile bahlomule ensizi aletsatsi lena bakganyeng basemkhakhawini okungapheliyo hakaqale letho asizanga nanto lefatsheng lehlabathini mme wa bona ha kodwa futhi kuyabonakala wa bona ha kuyabonakala bomme le bontate bomama notata ha nako e ne re xa dumela ixesha belisivumele ne re tla tsebisa ditaba besakwazisa indaba tsa ha ngwana a tswalwa zomntana xa ezalwa a tla lefatsheng esize ehlabathini baratwa le metswalle bathandwa nezihlobo ikhathaditsege zizikhathaze ntho tse ngata ngento ezininzi tse sa reng letho ezingathethi into maphelong a rona emawomini bethu ke ikgathaditse sizikhathaze ngento ezininzi ezo ebomini bethu zingathethi into mama ngolahla ote o tsamaile othi uhambile o robetse ulele rona bophelong bona thina khe ebomini apha keke ra hlola soze sikwazi o ukumbona setse rona seke thina tlameyang ho ya ho uba yena siye kuye lefatsheng lena ehlabathini apha le re dutseng ho lona esihleli kulo ke bone batho ndiye ndibona ba abantu bangata-ngata abaninzi ba aha matlo a matle esokha izindlu ezintle ba aha di-double story esokha i-double story ka tšhelete tsa bona neemali zabo ke zisitsho bone batho ba bangata ndibona abantu abaninzi lefatsheng lena apha ehlabathini a ikgathaditse ikhathaze ka tsa e ngata-ngata ezininzi a sebetse esebenza e le molemo inyanga e re ha ya pensioneng ayibheka e be kwipenshini makgowa mo fa di-certificate amnike a izetifiketi di beya le boteng azibeke edongeni a tsebise batho azisa abantu long service long service ya 20 to 35 years 20 to 35 di sebeletsa fatshe lena sebenzele emhlabeni paulos fela hore Paulos kodwa tsao uthi tsohle zinto a zonke di le letho thethi into ha re fihla maotong azifike ezinyaweni konyana ha zembanga re aqale letho asizanga lefatsheng lena ehlabathini mme re sito ya le lona asikwazi kuhamba la re le tlohele
Sinento esiyiphethe mina sefela bari abeculo ka bathi sebetsa jwang le jwang asebenza njani ha hona letho akukho letla ngithusa eyakundinceda phumla dikeledi yosula inyembezi phumla dikeledi yosula inyembezi o tsebe hore wazi ukuba seo Otho loo nto uotho asisebeleditse ayisebenzeleyo bophelong bona ebomini apha se bonwang ka mahlo ebonwa ngamehlo a rona ana ethu enyama bomme le bontate bomama notata se bonwang ka mahlo a rona ebonwa ngamehlo ethu enyama siyasala siyasheka bophelong bona ebomini apha ntho engwe le nngwe enye nenye into eo nna le wena le mna nawe e sebeleditse isebenzeleyo utlwe mme le ntate ya udle umama notata ke sebeditse ka thata sebenze nzima ke sebeletsa ntho e isebenzela le nto yasala lefatshe yasheka apha ehlabathini ho na le ntho kwizinto bomme le bontate bomama notata ho na le ntho kwinto eo motho e mong le eyo leyo umntu a sebeletsang ya asebenzele yakhe e sa bonweng ka mafanamane mo amehlo enyama e bonwang ebonwa ka umotho ngemphathi ephilang ephila ka umotho phakathi komntu utlwe sefela sa haesere lefelleng mo ke tsamayang ho lahla ba bangata fela nna ya tsamaisa ke Jesu ke monga tsela re bua ka motho hamba ngomntu ya tsebang hore owaziyo ukuba ha se hae asiyokhaya e re ke qetele andigqibele ha ra tla le letho awuzanga lanto mamolahla ra tla le mamolahla awuzanga lanto lefatsheng ehlabathini mme ho a bona kuyabonakala re sito ya le letho awukwazi ukuhamba nanto ha re le tlohe awulishiye that is a fact fact Job uyobi a tsejwa ke di-biker waziwa zibiker Job uyobi a tsejwa ke Rockland waziwa iRockland Job uyobi a tsejwa ke PE waziwa ike Port Elizabeth fela kodwa Job uyobi aba le sephiri wanesisikarweni phakathi kwakhe ahana wala baratwa le metswalle re kopana le meka le mehloho letong le re phelang ho lona Job ahana uyobi wala mofumahadi wa hae inkosikazi yakhe a re ho yena isithi kuye he monna gale ga lo rapela udala uthandana it is enough enough ka modimo ona wa kalothixo wakho itse uthe hamara wayemphendula a re ho yena athi kuye bukampani kwangenza wa rohakwa letsatsi leo ke tswetswe ka lona bengawo kampani ya rohakwa tsatsi leo ke a tseba molopolo wa ka wa phela le ha letlalo la ka le senyehile ke taba ya modimo ka mahlo aka e se kae mo a re ke a tseba molopolo wa ka wa phela bomme le bontate lefatshe le ka nna la o nyatsa yes le ka nna la o nyatsa fela o e tsebang ke a hore ke a tseba molopolo wa ka wa phela le ha letlalo la ka letlalo la oto le ke la senyeha ha e le yena o tla bona motho gobane wa mo tseba e re ke qetele ndigqibezele ha re a tla le letho asizanga lanto lefatsheng ehlabathini ho a bonagala kuyabonakala le ha re le tlohe mana xa sihamba baratuwa ba ka ba rate bathandwa abathandekayo phumulang dikeledi yosula linyembezi ha se letho lehle asiyonto ikho iveleleyo modimo kuona thixo nanku o tlo tlosa seletho uthixo uzawususa inyembezi mahlong a lona emehlweni enu lena ha re letho nale ayithethi into mina sefela ore iculo lithi nakong eo re le tlohela ngexesha xa selishiya lefatshe le eli hlabathi ha o kgathalatsehe awukhathalisekile mokgwa o o indlela osuke ngayo ehlabathini o ile a re ho bona uthe kubo le dule lihlale le everready liredi ke bone batho ba bang ndibona abanye abantu ba ferekana haholo bebabuhlungu ha lefu le xa fihla ukufa kufika ekare ne ba sa tsebe ingabe bengayazi
mme tumelo ya haeso ukholo lwethu luthi a shwa a patwa wasweleka a theola lebitleng wahlela engcwabeni a tsoa bafung wavuka ekufeni ka tsatsi la boraro ngoKristu ke Kristana bua ka batho thetha ngabantu ba le tlohetseng abasiyekileyo ba tlohetse lefatshe abayeke lehlabathi ba ileng lehodimo ababheke ezulwini moo mmina se fela hore apha iculo lithi mohlang moo re tlang ho kopa ukudibana kganye le ba hlotseng ebuqhaqhawulini re tla be re naboyisileyo bina pela konyana phambi kwemvana lerato le re uthando lopolotse lusikhululeyo kulungile kulungile let us cry now masilile kulungile kulungile ha re lle and it is good ho lla fela re lele ukreste kodwa se ka ba etsa phoso ka lela mothong gobane re tsebe gore ha re le ukreste di tla feta tse re tshwenyang di seta le lefu ha re tla le letho lefatsheng letho re sitwa ya le letho le ha re le tlohela jehova o naneile o boetse o latile o roriswe lebitso la jehova amen a re rapeleng thandazeni ke molela detse tse kgathatsa tsale ke role tsohle ke role tsohle tse ona pele le wa morao wa qalo wa qetelo naledi e ntle ya botjhabela modimo wa batswadi ba rona re a leboha ntate ka lentswe le weleng ho rona o fetohile melomong ya rona wa re tsebisa taba ye reng ha re atla le letho lefatsheng mme re sitwa ho ya le letho le ha re le tlohela ntate wa ka o halalelang re thuse ho utlwisisa lentswe la hao nakong eo lefatshe le tletseng modumo re fe matla le bophelo le twele le bophelo morena o tlatse ka mo fokolang ka teng ke lena le haela ha molatlhwe le a mang a kopaneng le ona ke o seng hona re kopang ona tataiso ho bona o ba hlonolofatse morena hobane modimo wa ditlhonolofatso ba phumule dikeledi ha re tla tswa ntate re ya motseng wa Mabitla re etelle pele re lo mo phomotsa otho o sebeditse le hodimo le letle re a leboha ka bophelo ba hae le ka mpho yena na le yona bophelo ba buile banna le basadi ba hlankana le ba rwetsana ka kamano eo ba ileng ba fumana ho yena otho morena jole ke motsotsong ona re lo phomotsa mmele wa hae fela re na le tumelo ye reng le hodimo le lokile bohle re yo phomola teng hlonolofatsa tsohle metsena tsohle re di kopa go le tsona ka baka la matla Jesu Kriste morena wa rona amen a re fe ntate Maleke nako ena basinike ba Maleke lithuba ke dumela hore jole 12 o'clock yo tlile ngithemba uba 12 o'clock bethi mme re lokela ho tswa re ya motseng wa Mabitla sibheke emangcwabeni ke ya leboha batswadi ngiyabulela mawethu re lebohile lehodimo se lebulele zulu re leboha lehodimo se bulele zulu le romeletseng motho wa lona thumele umuntu walo ka molaetsa wa lehodimo yalezo wezulu nna nkekebe ka ba ka o leboha ntate matsotso ngeke ke leboha lehodimo lebulele zulu ho sebedisa lokho kusebenzisa ba heso mothatung wa hona jwale lethuba ke ngokuma wethu DJ ya ba robala ke o ntso ena le nna o ntso le ready thank you ke tla nela sebaka sena ho wena ha ntse re emetse ba di heshe basilindi abe heshe
re tla nela sebaka sena ho wena Uzawunikeza lithuba kuwe. ke a bona dikhetse le bona ba santsane ba tswetse ka ntle Iikhetsi ndiyazibona ziphumele ngaphandle. le bona ha ba ka nkatamela kwano Xa benondisondela nabo nka thaba haholo ndingavuya ha kakhulu. ke le ba tsebiseng ka mono ka ntle hore ba ka ba re atamele ka kwano Ndanibaziseni hore re kgone ho felehetsa lesolo lela la rona izokhapha elijoni lethu hantle kakuhle. enwa ebile ngwana Lo ngumntana jwalo ka bana ba bang wa nna o nampitsa blajomo sindingublajomo. o nampitsa blajomo Sindingublajomo. ke rona re ba tloetseng ko guilty Bayekwe kwigeli. ra fana ka marapo ho bona Sanika intaba. ke ka hoo ke lebohang lehodimo Buleliso. ka bophelo ba hao Ubomi bakhe. re a leboha bomme le bontate Sabelela bomama notata. re kopa ha re kgathale Asidinwa. mme wa lelapa Wekhaya. o tla fana ka ditsebiso kwano Uzazosinika isaziso. re nela yena DJ a ko mo emise mono ntate molahlwe a tla tla re fa ditsebiso Utata Mlahlwa asinika izaziso. Overflow, consuming fire, burn within us now. Ignite our hearts with love till it overflows. Precious Holy Spirit, blow afresh on us. Fill us up, oh God. All right, ke a leboha motsamaisa mosebetsi. Baratuwa ditsebiso tsa ka fela di tjenana. Re bontate ke a leboha tse le fitla re tlo emela fela mme wa Mlahlwe. Ke kopa ke etse ditsebiso tsena tse tjena baratuwa. Re ya Bensflay Cemetery. Jwale ha re ya Bensflay Cemetery ne re kopa ntho e one. Bohle ba tlileng ho tlo tshehetsa le go phahamisa meya ya ba leloko la ha Mlahlwe le ha Ramangwele. Ke kopa ntho e one fela. Ha re tswa nou tjena a ke re feng leloko ka tswetswe hore ba kgone gore dikoloi tsa bona di tswele. Ke a tseba ha re di tsebe, but I know that my family le yona it's a very big family. So re etseng tjena na re hlompheng pele hle ba ratuwa re tsamaye sentle se tlo tshwanetse go ya 50 ko Mabitleng 50 jwanong ha ke batle go first come first serve. Re hlompha ba leloko dikoloi di teng ka pele ka mo tse tlo tsamaya le tse tlatla ka morao. Ke kopa le ke ka ba ka be ka ile bala jo mosebetsi a o no tswela pele ntshwarele ntate wa ka re hlomphele kereke haholo re mo Mabitleng ba tla sala ba ratuwa ba ile goreng ha ba lo re joina ko Mabitleng. Ke kopa ba ba sentse ba sala ha ba tswa go tla ba le dijo tlare monana tse tlo sevuwa hona mona. Since they ready by the way, I'm sure people are busy eating outside, ne? Yes. And then ha re tswa Mabitleng hape go tla ba le the bikers, all of them ke kopa ba khutlele mona mo kind of what's the place Boobies Park, ne? And then leloko lohle le ba bang ba tla re latela ke kopa re eng hae re bone go setšhaba sa rona se se ngata haholo. Jwale ke kopa re tloele bohle ba ile goreng ba kgonne go ja mo. And then 50 ye le tswang ko Mabitleng le bontate moruti ke kopa le be le re joina ha ke tsebe ema ke tla ilukisa that one. Ke lebohile haholo ke nana hore ke lebohile ke a leboha re emetse fela mme Mamlahlwe selector. Can you just play that one? bomme le bontate re kopa se ka mpa ra tswang pele
please ha re hlompheng lelapa se ka ra tswang pele ha re emeng please ba heso Otto a tswe pele me di-bike ha se tsona di tla re thusa ka ho re nkela malomo ho tswela ka ntle di-bike ha se ba tla re thusa ka all the jungle cats ha ba nke malomo pele ba thusane le ba Twilight me ka mora ho mono ho tla tswa Otto mmoho le baruti ho latele family me rona kaofela re tla tswa ka mora bona ha re keng re itshwareng to just for today please re tla kopa ntate Boko ho ka re kopela mohau ho modimo Are amaile muhal masamkele nufefe ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo ise nobudlelwane momoya engcwele mabuhlale nathi sonke ngokude kubuya inkosi yethu engosi Kristu amen amen